Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Konosementu di importansia mará na sanger nobo. Ku un vos resonante. Bo tambe kier un chèns. Bo tambe kier ta parti di e mayan ku nos ta kuminsá awe. Hasi di bo talento, amor i pashon e sosten pa bo i bo sernan kerí. E mama soltera sostení den su afan pa duna su yu un mihor mayan ku awe. Hunto, grandi i chikitu, sin destinshon di religion, rasa òf sekso, hunto nos ta bai krea e trahadó balente ta importante pa ta parti di e perspektiva. E hóben aspirando pa su talento deportivo wòrdu rekonosí. Hunto nos ta bai krea perspektiva. Vota number dies, Marlon Sneek. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, Buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Wendrick Cecilia, number uno riba e lista di AVP. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cu ne, su puntonan ta enseñanza pa nos hubinan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e, t'e solucion, anotacion. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta huevo, no gusta bacon. Ata so Ey, Susi, e pancake awor. Shete pa den sende! Completo, hende! Servicio, lihe! Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa den e miho breakfast na mundo. Wendy's tine. Tur dia Eusebio ta biba cu hopi dolor. E ta biba di un pensioen chikito cu no ta alcansa. Eusebio ta un diabetico. E a perde un pia y e otro ta hopi infecta. E no por paga pa remedinan pa alivia su dolornan. Gobierno stop di paga p'esakinan. Paso segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un recuerdo constante cu pa gobierno Eusebio no ta importante. Ora gobierno nenga bo remedinan cu bo mester y laga bo den dolor, ta tempo pa nos bolter cos. Nos tin un team y nos tin un plan pa aumenta e placa di pensioen cu 50%, percura pa cada ciudadano haya e remedinan cu nan mester. Ta tempo pa un gobierno nobo cu no ta abandona nos hendenan. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Cumpra bo weganan di Lotto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gana. Lotto, Lotto, Lotto. Despi gana. Lotto, Lotto, Lotto. Weganan di Corsou. Lotto, Lotto, Cu Lotto di dia. Lotto, Lotto, Lotto. Zodiac Lotto, Lotto, Lotto. Insta Cash. Lotto, Lotto, Lotto. Lotto 5. Catochi one Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe, no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama 125, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos, ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan keri, of simplemente pa un combersacion ameno. Yama 125, telefon pa adulto mayor. Aruba, e poder di un comienso nobo ta biba den nos. Laga nos uni y vota pa nos futuro. Ooh, yeah. Mi futuro, bo futuro, yeah. We voting again. It's time for the change. Look out for the future. Futuro going work till morning. Work till morning. 'Cause the island need a change. Yeah. We ready to vote. Yeah. We gon' need your vote. We gon' need your support. Take your time, be wise. With this team till the top. Waka water election. Ta consciente vota bon. Nos tur ta bay, nos tur ta bay vota war. Nos tur ta bay vota futuro. Pa innovacion nos ta vota futuro. E futuro ta den bo man. Un miho mañan. Bo futuro ta, bo futuro ta. Pa nos tur celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Pan saludable, fresco y delicioso, ahí está sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway. Hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba. ¡Feliz Dia di Fiesta! Arubianonan merece un sistema di salud di calidad. Ta momento pa supera e deficiencia historico di atencion medico. Plan Nos Aruba 2025-2050 di PPA ta plantea un cambio radical den sistema di salud. Nos ta comprometiendo nos mes na reduci e tempo di espera actual pa atencion medico. Ademas, nos lo pone enfasis special riba mehoracion di atencion di cuido di salud mental y adultonan mayor. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di beneficio economico di nos isla. Dia 6 di december, vota PPA, vota pa un Aruba mas prospero. Dia 6 di december, vota PPA pa un Aruba fuerte y uni. Bo merece e miho den bo cas. Mas calidad, Mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Boso mi ta kòrda e tempu ei proactief m'a bai Merka, m'a bai Miami. Ora mi yega Miami, kasi Miami ta den lockdown. M'a bai bishita Carnival Cruise Lines, m'a bai seka Royal Caribbean, m'a bai seka Norwegian. M'a bai papia ku nan pa bisa, ey bo sa nos ta open for business, nos ta bai habri, bo ta willing pa trese algun turista pa nos? M'a yega e main office bira di Royal Caribbean, un office ku on a given day tin 3000 empleado ta traina. Bon, literalmente ami ke CEO so. E guy mes a sirbi mi awa, coffee, ami ku nes. No tin staff atras. Niun, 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 niun hende. Anto e guy bisa mi tempo, e CEO bisa mi, abos ta prome destination den henter Caribe ka bin seka nos, bisa nos pa be back. Ma bai Carnival mesun experience, ma bai Norwegian mesun experience. Anto listen to this, nan bisa mi, si bo hasi esei, Anto e bai malu, no konta riba nos. Entonces ke a bisa esaki? Hulanda. Ke men, si e situashon eskalá na Aruba. Ku bira pió. Anto kos bira pió. Top our out. Sí. Anto bo mester nos ayuda pa mas personal. Lubida. Pasobra bo ta tumando un riesgo. Anto nos a tuma e riesgo i danki Dios el a resulta positivo. Ku danki na esei mi ta kere Aruba su turismo pick up, bounce back, bounce forward ku awe mi ta kere nos ta un di e destination mas successful despues di e pandemia. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general Ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo politiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba. Aruba un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. E levanta volumen un poco. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Un biaha mas gradisiendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Lanta e volume di headphone tiki pa mi. I nos ta kla pa kòrda bo riba nos restaurantnan. Mi kier a bisa bo ku Red Fish ta keda ariba Sasaki, e ta keda na Orange Plaza. Nan tin bo piská ta warda bo na es momentonan aki. Esei ta na Red Fish. Bin buska bo kalko krioyo, bo piská kòrá, bo mochi di jampou. Bin kome trankilinan na Red Fish ku ta warda riba bo. Aroneis Food Express den Lifeng. Pa 11 florin ku 50 sèn, bo tin bo kuminda. Sí, buska bo kuminda na Aroneis Food Express den Lifeng, 11 50. Kuminda sa kabo dilanti. Wendy's tin su salada, su baked potato, kalia hasá, sandwichnan sabroso den kombo òf su so. Pasa un rato, drive-thru i restaurant ta warda bo. Kowloon ta keda aki den Emmastraat. Emmastraat ku Ranchostraat. Bin buska, bin kome dushi. Yama pidi bo kuminda 582 49 50. Bisa nan prepara un 20 30 pa bo. Bisa nan sake pa bo ku un bowl di fried rice anto un batata tambe, pasobra bo ta saboreá e koki tremendo. Promé ke esei bo ta bisa nan prepará un òr di lumpia tambe, pasobra bo lumpia ta bo lumpia ta bira bo appetizer. Bin kome awoki na Kowloon ku ta warda bo, nan tin nan menu di Pasku tambe pa Christmas dinner pa kualke kompania. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta warda riba abo awe, si, na The Grand Fish. Awor aki bin kome, bin kome bo special. Dos ochenta diesinco diesinco ta e number di telefon di The Grand Fish pa abo bin kome dushi na The Grand Fish. Bin kome bo special, nan ta warda abo. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda rond di nos isla tin Subway ku ta warda riba abo awe. Bin kome na Subway. E wrap E sòp ku ta bini den diferente tipo di pan i tambe e salada. Café Marielí, kumina krioyo arubiano stobá. Pasa Café Marielí na Ponton 583 1889. Marina Pirata ta warda bo awe seis ocha tardi pa bo bin sinta riba e pir i saboreá bo kuminda na Marina Pirata. Kome hopi dushi, kalkó sabroso nan ta prepará pa bo na Marina Pirata. Aruba su loteria. Ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Corda bon cu 50 mil eldo ta loke ta e loto di dia awe. Loto 5, 100 mil florin cu 4 florin bo por gana mañan. Mini Mega Plus pa awe ta para na 450 mil y cu 7 florin bo por gane. Corda hunga bo Lucky Tri y bo egi Katochi, hunga bo Multi X riba dje, multiplica bo premionan, hunga bo Instacash na bo rebendedor preferi. Anto ora ku bo gana, bo bo no mester wara sorteo. E mashin mes ta saka e ganadó mesora. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe Aruba ayera e loto di dia a wòrdu ganá pa dos persona. Nan a gana kada un 75,000 florin. I awe mi tabata seka mi mi amigunan na loto, mi hendenan na loto, anto mi a mira ku ya un a bin kobra kaba. El a kumpr'é na Casa Riba. Ayer nan ta caminda cu el a cumpra su loto y el a gana 75 mil florin y contento contento cu su paspoort el a yega y a bin cash su check mesora. Marichi Printing, si, bo ke print shirt pa temporada di eleccion, bo ta den e Les Lab, bin mesora, tur color nos tin pa bo, tur size, e cantidad cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Eleccion, Marichi Printing tin shirt pa tur partido politico. Kushina di tuku, shownan, kushina di tuku awe tin pa bo e awe seis or pa dies or. Saco Friday. Nan kier acorda bo cu awe di seis or pa dies or e miho saco, Saco Friday di tuku na kushina di tuku na Bubali, pariba di Chen. Anto djadomingo e barbecue prome di december, e ribs ke chicken, e pork beans, corn on the cob, dinner roll y coleslaw. Tur esei bo ta haya ku e Tuku Sunday Barbecue na Bubali pariba di Chen. Na Bubali nan ta warda bo. Ku potret aki di un kop bon presenta pa mi amigu Derek na kushina di Tuku. Wou bo tambe bai buska di bo for di diesunor pa dos or. Diesunor pa dos or. Asina bo ta haye presenta bon karga pa bo saboria. Kushina di Tuku. Tambe Aruba Eden Garden Coffee House ta warda bo na Piedra Plat. Nan tin desayuno ocho mainta kaba. Awor merdia nan tin lunch tambe. Bin kome dushi na Eden Garden bo kuminda merdia. Tambe durante dia bin topa un hendenan bebe un kofi kombersa komo un pida bolo. Tambe nan tin un sekshon privá pa bo pone un selebrashon ku bo ke ku bo hendenan ku un komementu, bebementu di kòfi na Eden Garden na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center, sinku di mardugá nan ta habri pa asina abo tambe bin hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Shaw Wilson Moore, Tent glas di outo, tent glas di ofisina, adultonan mayor ta haya èkstra deskuento i nos tin tambe seat cover pa bo. Reservá awe! 737 3939. Bingo Aruba! Quiero avisa bo cu djadomingo awo tin hopi placa den wega. Hopi placa den wega, shownan. Prome wega, no, tin hopi placa den wega pa djadomingo awo, pero nan kier acorda bo mesora cu dia 15 di december e Give Back Bingo ta on. E Give Back Bingo ta on. 50 florin bo ta gana prome premio 2500, premio number 8 5000 florin, wega number 9 7500 florin, wega number 10 25000 florin. Give Back Bingo, e ultimo bingo di 2024 di Bingo Aruba. 15 di december, busca bo ticket pa 50 florin y gana hopi placa. Busca na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Caya Grandi, pa bo no keda afo. Tambe, Cerbes Balashi, Aruba su cerbes, nos cerbes nacional, tapa cora, Cerbes Balashi. Pringles, e potato chips mas gusta di Pringles. E temporada di fiesta tambe. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, cuminda pa bo mascota. E Dog Chow, e cuminda pa bo mascota. E freskis di Purina tambe pa e pushi. Busque den tur supermercado. Lucho Towing ta tackle auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Nan ta tèst sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan pa prevení diabetes, tèstnan di suku, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa i un kantidat di tèst mas ku nos ta hasi pa bo. Bin bishitá nos. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku e adultonan i tambe Nos turista ta bishitá. Molen ta warda bo yená ku ambiente tur dia te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pafó tin un truck di molen. Sí, e truck ta ei. Anto einan tambe, na e truck di molen, bo por haya bo koi kome nan dushi hombo. Mi tabata e banda mardugá. Mi tabata e banda mardugá, m'a saboreá un tremendo sandwich, brother. Sí, bo tambe mag di biega. Bo tambe mag di yega. Bo bai ku algun konosí rinanan, anto nos a saboreá un bon koi kome mardugá. Ei banda mani dos ora asina aki. Tambe mi ke recorda bo ariba Food Fit y Birkenstock, Food Fit y Birkenstock cu tin un cantidad di special awe riba Black Friday. Bay busca di bo na Birkenstock tin Black Friday. Bay busca bo slof. Tambe corda riba Backstage Salon cu ta warda bo pa bo manicure y pa bo pedicure. Bishita nos un rato, nos ta warda bo. Pepe Margo, e rom pa fin di aña. Ey, prepara den un destileria na Aruba, 100% bo dilanti tambe. Nos ta mustra bo con nos ta traha e rom y liqueur di Pepe Margo. Bin un rato den Wilhelminastraat, den un lugar totalmente moderno y restaura, monumental. Caminda bo por haci hasta un celebracion eynan tambe. Y e boter pa bo regala un hende, esaki t'e. Un bebida produci na Aruba di calidad. Rum y coconut liqueur. Esey ta di Pepe Margo. La Hacienda Mall ta keda riba e strip hotelnan grandi Playa Linda. Dilanti Playa Linda tin restaurant. Nan tin pa bo diferente restaurant, joyeria y convenience store. Ta warda bo. Shownan corda tambe. Ku abo por buska Dòkter Patrick van der Linden pa un sirugia plástiko i rekonstruktivo. Tuma kontakto kuné. Bo ke hasi sierto kambio na bo kurpa? Bo ke hasi abdominal plastic surgery? Nan ta hasié pa bo. Nan tin layaway plan tambe, tummy tuck, breast lift, breast augmentation, liposuction. Tur esei nos por hasi pa bo. Empowering you! Aruba Plastic Surgery ku Dòkter Patrick van der Linden ku ta kla ku su eksperiencia tanto na Colombia como na Brasil pa trece un cambio na bo curpa. Betam Bali, tende e Christmas menu ta on di Betam Bali. 75 florin bo tin, sea bo por kies entre e Christmas menu of e Christmas buffet menu. Reserva for djawor aki caba. Importante, nan ta keda patras di Royal Plaza. 280 04 40 ta e number di telefon. Y Gloria tambe ta ei pa bo. Epale! Dia 2 di december, 2 di december di 5 or pa 8 or, Sinterklaas lo ta ei pa asina regala e muchanan nan regalo. Tin 80 lugar habri. Esei so nos tin. Nos no tin mas, ta 80 si tin. Pa e muchanan yega i tuma nan regalo serka Sinterklaas aya na Gloria ku ta warda riba abo. I awor aki i anytime bo por yega na Gloria, bin kome na PF Chang, Olive Garden, Starbucks, Pizza Pizza, Lettuce Eat, Ice cream, Gloria Market pa bo shop cosnan di calidad. Tambe bo tin pa e muchanan hunga, bo tin stay and play. Y corda bo bo wak bo movies tambe trankil sin ningun dolor di cabes. Esey ta na Gloria. Cordando bo tambe riba La Moderna, e pacusa pueblo di Aruba. Caminda bo ta haya paña pa henter famia. Pasa, La Moderna ta warda riba abo. La Moderna, e pacusa pueblo, bisti bon, bisti cu paña di tur momento y ta na La Moderna bo mester ta. Mama, tata, yu, paña pa tur momento ta di La Moderna. Un binticinco, e numero pa adultonan mayor. Yama un binticinco y nan ta papia cu bo. I bisa bo una tin aktividat pa nos grandinan tambe, bo no ta bo so komo adulto mayor. Yama un 25. Wington Home Center, wasbak pa bo baño i pa bo kushina. Kashi pa bo baño i pa bo kushina. Tambe bo ta haya na Wington, pasa un rato, nan tin pa bo tambe si bo kier E seti sala, seti komedó, sofá, barnan di kwartstone, mármer òf granit, kama bunita, kashi pa pone den kamber, kashi pa sala. Bin seka nos. Bo tin un bar i restorant? Awal e ora nos tin tur tipo di weya, tur tipo di tayó, tur tipo di glas. Yega na Wintun, anto drecha bo kas kompleto pa fin di aña ku Wintun Home Center. Bali top car e ta keda. Cool squad, locura di airco brother. Locura di airco ta loke tin aya na um, Cool squad. Awe ke Black Friday nan ta riba bou. Riba bou nan ta. Si, riba bou nan ta awe. Pasobra awe ta Black Friday y nan airco nan ta bay na 695 florin. 695 florin ta loke nan ta bende bo e airco y nan por deliver pa bo tambe. Probechá, hasi bo yamada ora ku e airco yega, bo ta paga. Esei ta ku Cool Squad na San Nicolas. Yama nan awo. Ata e number ei, 568-9593. Auntie Anne's, ainda bo ta on ke special. Kumpra un pretzel di almendra, kumpra un pretzel di rasenchi, haya un gratis, brother. Esei ta ku Auntie Anne's na Alhambra. Bo ta haya tambe pretzel dog, pretzel di cinnamon, Pretzel di jalapeño, pretzel di keshi y hopi mas. Bo ta haya lemonade masha sabroso mes, hopi bendi na Auntie Anne's. Candle oil, e miho azeta, e boter cora, tapa preto, den tur supermercado bo ta haya candle oil, candle oil, azeta pa motor di auto, motor di boto, gear oil, Zet di transmission, tur esei Candle Oil tin pa bo. Tambe Aruba mi ker recorda bo riba Super Do It Center, e lugar cu a habri trempan cu un locura di Black Friday awe na Super Do It Center na Shaba. Bay bishita nan. Nan tin tambe un seccion di paña. Mane bo drenta na bo ban drechi, e seccion di paña tambe hopi gusta y bishita. Esei ta na Super Do It Center cu ta warda riba abo awe. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec! Ecotec tambe ta ey pa bo cu e bakinan pa bo haci limpieza pa fin di aña rond den bo cura. Tambe si bo mester servicionan residencial y comercial, Ecotec tin bo baki pa bo. Taco Bell, sí, Taco Bell, sabroso! Kòrda bon, nos tin e soft taco, e hard taco, nos tin e quesadilla, nos tin pa bo tambe e chalupa, e flauta, bo por yende den combo, bo por yende su so, e fast food di mas dushi, esun di mas barata na Aruba ta Taco Bell, na Santa Cruz, patras di Kirikiri Building, Na patras di korte na Kinikini Building, riba Sasaki i na Noord nan ta situá. Bin kome! Bai ku un kombo! Ey, mas barat i mas dushi, Taco Bell. Autocar ta warda bo! Ey, bo ta buskando auto pa fin di aña? Awel, aki bo ta haya autonan na prijs barata. Ey, nan ta bai haya un auto eléktriko ku ta kosta ménos ku 30 mil florin. Un sedan. E kos ta ku ora ku nan yega, mayoria ta bai den un serai wowo. Pasobra hendenan ta buskando outo ku nan por paga, anto outo bon. I nan outo kar nan tine pa bo. Bo tin ku probechá, pasobra outo kar ta koyendo un merkado no, i nan ta bai hasi un inougurashon masha grandi mes den e dianan aki anunsiando kosnan bon pa loke ta outo na Aruba. Dolce Express ta keda na Palm Beach. Na Palm Beach ta keda, 566 35 85. Bo tin gana di kome un bon pasta? Awel e ora ei bo ta bin. E pene, e fettuccini, e linguini ta warda bo aya na Dolce Express ku ta keda aya na Palm Beach pariba di Local Store. Yama nan awo 566 35 85 pa nan prepara di bo. Tende, Kampion Self Service tambe ta warda bo. Kòrda bon. Kampion tin awe, ey, bo sa kinan tin pa bo? Jampou fresco fresco corta ayer anochi. Ayer anochi. Pero mi ta mustra bo con e cortamento. Ahora mi ta mustra bo, ahora mi ta manda un video pa bo, pa bo mustra bo como tin cu yega campeon pura. Um, um, mi mustra bo mesora kiko ta loke tin. Mi mustra bo kiko ta loke tin pasobra eh, esaki ta e mochi. E mochi di piská, mand'é pa bo mesora aki. Ok. Awor mi kolega di pas'é pa bo mes mira. E ta bayendo awor. Ey, e mochi di Jampou, nan tin mochi di pargo, nan tin mochi di mulato na Kampion, nan tin pa bo tambe mochi piská kòrá di plato, Nan tin hopi, nan tin filet di pargo, filet, si bo no ke weso, filet di pargo pa bo temperá, filet di picuda pa bo temperá. Te di ki kusa kome temperá, temperá ta dushi. Filet di mahi-mahi, ke men filet di mahi-mahi, filet di pargo, sabonechi, filet di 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 picuda, tur esei nan tin pa bo aya na Campeon. Anto esaki ta e mochinan di Jampou cu nan tin pa bo, mochi di Jampou, corta ayera nochi lat y bo ta haye moli ainda pa bo djis pone poco sal riba djis aki, bende den plancha y saborie. Bay trempan busca bo mochi di Jampou na Campeon shownan y bo cabes cu bo wan steak tambe pa sopi tambe nan tin pa bo aya na Campeon. Yega trankil paso nan ta warda bo. Anto un biaha mas. Shownan like and share. Like and share paso un biaha mas Enfoke ta pone pa bo un um, Enfoke ta pone pa bo eh, premio. Ate aki pa bo. Dos caja di cerveza Balashi ku ta Aruba su cerveza, e tapa kora. Bo ta ticket dan pa e fiesta di mañan di Musical Time, 45 aña su celebracion. Bo ta ticket di Loto pa awe, Mini Mega Plus y pa mañan Loto 5. Ticketnan di Bingo Aruba tambe, di Bingo Aruba. Cups di Trempan cu 24 ora. Tur esey nos tin pa bo awe. Si bo djis like and share e page live di 24 ora cu enfoke nes momentonan aki. Abo di cu djis like and share y bo ta gana premio. No lubida. So, nos tin un informacion importante pa bo. Pascal y aki. Ki men, hoe is dat? Um, awo ki mi headphone a habri aki. Riba net sound. Ta riba net sound, si. Y hopi halto. E revista Eleccion ta, ta riba mercado. Cayente, cayente. Ainda ta holi ink. Ke men. Ke prende Aruba. E prende aki na Aruba. Ke men aki rato. Uh, caba nos amigo Ramoncito Cruz. Ke ta bahe, ala. Ramoncito Cruz di um, postkantoor. Ta bai ta hañande pa asina por entregué um, pa percura pa tur hende haña uno na nan cas. E ta bai den post um, na tur hende, hopi halto. Y de caso aki um, y nos ta bai parti un par na lugarnan strategico tambe tur rond di nos isla. Ke men esaki ta revista ku ta yená ku informashon, ok? E ta, um, bo ta wak kinan, sit on this, ken ta bai sinta riba e stoel despues di dia 6 di december. Anto parti memei na final tin yen informashon politico di Aruba, ku historianan politico, eh, hopi kos. Anto anochi di, di ko bo ta habié memei, anto e ora ei bo ta, Bo tin e stem, tur e, tur e stembureausnan, setentanan, pa bo bai ta yenando nan tiki tiki. Ke men, esei ta, esei ta e tradishon grandi di tur hende, paso kualkier partido ku bo ta, E anochi di elekshon bo ke sinta dilanti Canal 48, mira Diario TV, mira 24 ora i konta ku nos stembureau, mihó bo kiti bro, stembureau pa stembureau pa asina bo keda kla i bo por ta yena, bo ta sigui e ora e proseso di elekshon mas di serka. Esaki ta e tradishon i asina e kos ta musha e ta funshoná pa hopi dékadanan kaba riba nos isla. Mientras tanto bira 12 or mas 39 minuut. Nos tin awe un invitado special awe hunto cu nos in studio. E ta e unico specialista medico riba lista den eleccion e aña aki. 139 politico, esaki ta e specialista medico Randall Leon, Dr. Randall Leon, e ta un uroloog, e ta traha na hospital y como tal el a dicidi di sigui of drenta arena politico pa asina aporta na e maneho di salubridad publico riba nos isla. Dokter splica mi, bo ta comodo den bo funcion di dokter bo a dicidi di bula den e arena politico. Ta kico pasa den bo mente dokter? Bon tardi tur hende. Bon tardi. Danki pa e oportunidat pa mi ta akinan awe, oké. Esaki ta un di e preguntanan mas ku mi ta hañando òf te mes komentarionan ku mi ta haña mas di tur hende. Paso realmente pa mi bo por bisa ta kos ta bai atras. Si mi bai den mi ta bai si mi kis pa bai den politico mi salario ta bai atras, popularidat pa mi ta algo negativo dus esei ta bai atras. Eigenlijk no tin un bon motibo pa mi como persona, pero mi ta hacié echt pa e pais di Aruba. Esei ta e motibo cu mi a dicidi di haci el. Wak, como un specialista mi ta tende ki ta e problemanan. Mi sa kico ta locual cu e poblacion kier y nan tin mester. Y tres aña pasa mi a bira un e representante di e specialistanan y asina mi a papia cu hopi hende den e sector. Den, ok, anto e rei Bo ta haña sa kiko ta e kousa eigenlijk, no? Mi sa, so mi sa kiko hende kier, pero bo ta mira, oké, dikon nos no a solushoné? Dikon nu hende ta pak it op? Anto ora bo ta wak, bo ta bai bèk, bo ta haña sa ku e problema hopi biaha ta bai, eigenlijk et is politiek. Es echt un politieke keus ku si mi ta haña e sentimento ku niun hende no ke pak it op, awor mi a haña e gevoel ku ya, mi tin ku hasi el ora mi mes. Esei ta e motibu, ta pa e pais di Aruba mi ta hasié. Dòkter ta tuma vakansi? Bo tuma vakansi bo trabou pa bo kampaña o? E ta nesesario. Sí. Sí, e promé kuater simannan, so ta seis siman promé m'a disidí, no? Klaro. Promé nunca m'a pensa pa hasi politik. E promé kuater simannan tabata ègt too much. Bo tabata hasi trabou binti kuater ora trahando ku dienst en alles, en poko, anto banda di esei nan ta pidi bo atenshon pa pa kampañá. Dus awor ku m'a tuma dos siman liber, pa e último dos simannan mi ta sinti un poko mas aliviá, un poko mas rustig. I kon e resepshon ta ora dòkter papia ku e públiko? Dus e ta varia. Dus bo tin hende ku ta bisa ki bo ta hasi, pakiko bo ta hasi esaki, bo ta daña bo ta daña bo nòmber. Pero mayoria hende ku si ta komprondé e situashon di Aruba nan ta bisa ègt ta hopi bon i nan tin rèspèt pa un hende ku ta durf di hasi esaki. Ya. Esei si. Tin tin puntonan ku dòkter ta mira ya di biaha ku ta quick fixes ku mañan ku Dios ke abo ta den un funshon ku bo por hasi kambio ku lo bo hasi mesora? Wèl, esei ta e motibu ku eigenlijk mi a disidí bini politik. So, e quick fixes nan tur ta wòrdu hasí kaba. Anto yu hende ke hasi esun lokal ku tin mester. Oké. Pa mi e no ta un quick fix pero un quick thinking ku nesesariamente AZV tin ku evaluá. E tin ku e sistema tin ku kambia. Awor aki AZV ta kubri solamente gasto di curative care, dus kurativo, pero e parti kuido króniko i parti prevenshon no ta inkluí. I esei ta kousa ku sierto kosnan ku bo ta pensa ta ilógiko ta wòrdu hasí na Aruba. Ta tur hende ta bisa pakiko nos no ta hasi mas den prevenshon, pero lokual ku hopi hende no sa ku ta AZV no mag. Ta skibi den lei ku nan no mag di hasi nada ku prevenshon, nan no mag di hasi nada ku e kuido króniko. E plaka ku ta bai, por ehèmpel na Saba, ta bai via un otro manera, no ta bai via AZV, por ehèmpel, which ta ilógiko, tambe ta medische zorg ku nan ta hañando, no? Anto, ya, mi por duna un ehèmpel, por ehèmpel, no? Si un hende ta na kas i e ker, sòri, ta den hospital, no tin yu hende pa wak p'e na kas, lo ta hopi mas barato pa nos paga un hende pa wak p'e na kas. Mi ta papiando wak médiko, no? Dus medische zorg. Pero asina no mag di esei. Dus e úniko ku nan por hasi ta lag'é den hospital, ku ta hopi mas karo. E ta manera un kleine voorbeeld ku mi ta kere si e sistema kambia ku ACV mag di hasi kuido króniko tambe, bo ta bai wak ku nos ta bai bin ku hopi solushonnan kreativo ku ta ku ta sali e e e ya Aruba eigenlijk menos plaka. Awor nos ta skucha AZV menshoná ku tin surplus, esei men ku nan a haña mas entrada ku nan tin gasto. Pero ora bo kana den públiko e komentario ta diferente. Nan ta bisa bo sa e nan no ta sinti ku e wachttijdnan a baha, nan no ta sinti ku nan ta hañando e, bon pa kuminsá nan no ta hañando remedionan kompleto, tin un lista di remedi ku AZV no ta kubri mas, abo mes tin ku kubrié. I aunke ku mi ta sinti ku hopi biaha Den mi kaso, bon, mi sa bira malu, danki Dios, pero e e loke bo ta paga ta masha poko. Mi ta skucha otro verhaal di otro hendenan ku si mester paga basta mas sèn pa nan remedi, ke ta tiki òf hopi e persepshon di ku mi ta paga AZV tur luna i tòg mi tin ku paga pa mi remedi, e ta, segun mi, politikamente e ta bo no por bendé. Mi sa. Bo no Sa, bendé. sa ke ta e problema di mas grandi, e persepshonnan. Un di e persepshonnan ku hopi hende tin ta ku AZV tin hopi, pero hopi plaka. E kantidat ku plaka ta drenta kada aña ta mas ku sufisiente, e ta resta. Ja. Esei no ta bèrdat. Pakiko mi sa ku esei no ta bèrdat? Pasobra nan no ta kubriendo tur kos. Dus tur lokual ku ta wòrdu kubrí ta pasobra nan a hasi òndersuk, nan ta bisa oke esaki nos por pag'ele on the long run. No e aña aki pero nos por kubri'ele pa semper. Pero un, dus hopi kos no ta inkluí, esei ta un. I dos, den ful e sektor nos ta pagando hendenan masha malu mes. Alright. Ami komo spesialista ta pensa manera oke. Mi sa ku mi mi ta gana sufisiente, pero nos tin un otro problema, hende no ke bin traha na Aruba. Pakiko no? Nan ta paga malu. Pero den region nos ta paga malu tambe? Anto esaki ta lokual ku e persepshon ku hende no sa. So nan ta kere dòkter gana hopi plaka en dus nan no tin gana di keha. Pero ora mi a, ya, komo representante mi a haña sa ku e e pago ta asina malu ku ni hende di Venezuela òf Colombia ke bin traha na Aruba. E pago ta asina malu ku anos tin un un vakature habrí pa spesialista. Semper nos tin voorkeur pa hende di Hulanda ku tin e BIG-registratie. E ke ta habrí asina hopi aña kaba, ei ni hende di Colombia i di Venezuela ke bin kinana. Dus awoki bo ta tende hende bisa bai tin un plaka èkstra ban manda trese mas spesialista. Kere mi nan no ke bin. Nan no kier bin traha kinan pasobra nos ta wòrdu mal pagá. I nos mi no ta papia di spesialista so, den ful e sektor. Anto vooral e e manera specialized nurses, enfermeronan specialisá, bo ta ègt haña problema pa haña hende bin traha akinanan. Oké, dus e ta un un ya e tin e tin te maken ku persepshon ku ku no ta klòp. Klaro mi ke mi sa kiko ta e kousa pakiko el a yega asina leu, oké, ta difísil pa kulpa un hende, pero awor ku nos sa ku e problema ta ei, nos tin ku adres'é. Esei ta un punto. Algo ku mi a haña hopi bon di ACV, nan a profeshonalisá hopi e último añanan aki ku nan a disidí di hasi un lange termijn studie. Kiko ta e e e lokual ku entrada di ACV, kiko ta e kòstnan ku nos ta expect i e gastunan ku nos ta expect di tin. E onderzoek aki a mustra ku for di binti binti nuebe kaba nos ta bai for di un nos ta bai drenta un deficit, esaki nos ta bai entrada ta bai ta menos ku lokual ku nos menos ku lokual nos ta gasta. I esei ta bai keda pa hopi aña largu. Oké? Sin un enfin, esei pakiko pasobra e e den zorg e gastunan ta subiendo. Kada medisina ku bin nobo ku ta traha un poko mas mihó, si e traha 10% mihó e ta kosta 200% mas karu. Osea al no mi ta eksagerá pero e ta manera pa tin un idea. Dus e zorg ta bira mas karu. E problema di mas grandi ta envehesimiento di e poblashon. Nos tin e nos sa, nos ta premirá ku e kantidat di hende ku no por bai paga azv òf e entrada ta bai baha asina hopi kompará ku e gastunan ku ta subi. So envehesimiento ta bin ku mas gastu den zòrg, e ta parti bida asina e ta. Nos populashon ta un populashon hopi malu, nos tin hopi obesitas i diabétiko. E dosnan ei semper ta latá ku gastunan hopi haltu. Dus kompará ku otro paisnan ku e mesun budget por ta nan por nan por nan por e por ta sufisiente, pero na Aruba nos no ta yega. Oké. Dus nos sa kaba ku e gastu ta bai subi i nos sa ku e entrada ta bai baha. E surplus ku nos tin e añanan aki, pa esnan ku a wak e dokumento, e surplus, aña pasá tabata haltu, e aña aki tabata ménos, pero ainda haltu. Pero nos sa ku e ta bai baha, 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 anto na binti binti nuebe e ta bai bai den negatif. Ke men a mester spara hopi. Esei ke men, oke, esei ta e plan di azv, pero esei ta hasi ami doló pasobra So mi ta comprende, ta ta hopi logis pa bo spaar pa bo paga despues, pero ami ta mende pero e basis no ta ainda, nos no ta pagando hende suficiente, ki tal bo sa bo tin un sistema pero niun hende ke traha na Aruba. Dus pa mi ta mende cierto con na basico mester wordo regla pa at least locual cu nos tin ta ta para fuerte pa nos por bay sigui den futuro. Bo ta sinti cu e tema di salud publico ta zona ora bo bishita casa di hende? Solamente si nan tin esei ta e problema di salud publico. Ora hende ta saludabel, dus nan no tin e malesa e momento ei, nan ta lubida completo. Ora nan ta malo, nan ta. I nan ta lubida cu tin ora abo como por ta abo ta un hende yong, tambe por bira malo. Enton e ora ei tur hende ta keha, te ora ei tur hende ta wak cu esaki tog ta algo hopi importante. Pero esnan cu tin cu tene den duro, esnan cu ta paga hopi pa medicina por ehempel, anan si ta wak como algo importante. Pa mi ta importante pasobra mi ta traha den sector, enton ami no ke pa e sistema kai den otro. Ok, dus pa mi ta, ya, e ta, e ta, e ta pa mi ku den mi kurason, no? Klaro. Den parti final, dòkter, dikon bo ta kere un hende mester vota pa bo? Wèl, Ami tin experiencia, mi tin e dedicacion y mi tin e vision pa haci esaki. Mi ta kere cu si un hende ta pensa cu si bo kier pa e salubridad di di bo mes, di bo yunan y di bo nietonan y den e generacion despues por ta den calidad halto ainda, mi ta bisa vota pa mi. Vota pa Randall Leon, Raiz number tres. Nos tin, nos tin un pregunta pa bo, señor Leon, y mi ta wak si bo bo duna nos un contesta. Mi ta kere bo tin, bo bin bek, cuanto tempo tin Aruba bek despues di bo estudio? Ocho aña. Ocho Despues di seis aña. Despues di seis aña di prepara bo mes, specialisa bo mes. Mi ke bo scucha algo, anto mi ke un reaccion di bo, señor Leon, ariba esaki. Lose. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uzo di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Dòkter Leon, abo ta politico momentonan aki y mi kier bo reaccion riba esaki. Con lo bo responde na momento cu bo haya un grupo asina aki na Aruba ta boga pa no mas o lo bisa pa vota No mas hotel. No mas hotel. Ja. Ki mi contesta lo ta bay ta? Esaki ta locual cu mi ta, lo mi bisa locual cu mi partido ta bisa, den e caso aki mi ta specialisa den un otro area, pero nos ta para pa no mas hotel. Esei nos a bisa den e debate nacional tambe. E idea ta cu ya caba e tin demasiado cu e pais no por carga eigenlijk. Esei ta e idea tras di djele. Te menta suficiente? Suficiente pa kico? Esei ta e pregunta, no? Pa Dus semper bo kier, si bo pensa bo kier mas entrada, enton e idea ta pa bo focus mas riba e calidad di e turistanan. Tres turistanan cu cu ta gasta mas placa of cu ta hinca mas, inverti mas den e pais, den e sentido ey, ya. E pero si base ta Airbnb tambe, esey tambe mester frena. Ta facil, abo tin cas? Mi tin un cas, si. Bo tene con dificil ta pa haya cas awendia? Si. Casa di impagabel? Mi sa esei, si, claro. Esei tambe bos lo bringa p'e? Pa frena e Si, dus, benta di cas cu ta bira Airbnb? Si, si, esaki ta un cos cu nos, e ta un discusion cu nos a tin den e grupo. Dus, e idea ta, e problema ta cu hopi hende di afo ta bin cumpra cas cu ta zorg pa tin te weinig, tin mucho tiki cas pa hendenan di poblacion di Aruba mes cumpra. Un di e ideanan ta ku bo ta bo ta bisa bo ta prohibí hende pa tin òf ya bo ta hisa e belasting. Esei ta un di e preguntanan di e by the way mi nunka wak e e stem stemwijzer di Aruba. Mi nunka wak e sali. Dus esei ta un di e preguntanan pero e lo yuda. Pero mi ta kier e hennan di afó ku tin hopi plaka, e si bo hisa di djes pa 20 por siento me pa nan ta tiki. Dus e no ta hasi diferensia. Nan tin pa paga. Nan tin pa paga anyway. Dus pa mi bo por his'el, pero e mester hasi algu otro, bo tin ku ègt hasi ku nan no mag di kumpra mas òf osea pa ègt para nan. Frené. Lag'é pa esnan lokal. Si, eksakto. Señor Leon hopi danki pa tei. Danki pa bo bishita dòkter. Y hopi éxito. Danki. Ku bo kampaña. Esaki ta last lap ke men. Ja, si, un siman mas pa bai. Un siman mas ke men pusha. Kòrda, kòrda riba ser humano tambe ku bo tin ku kura, no? Klaro. Oké, bon. Dòkter ta ki number? Number tres, di Partido Rende Raiz. Leon ta number tres riba e lista di Partido Raiz, number tres, kandidato number tres, i e ta un uroloog, un spesialista, i e ta boga pa bo voto. Djabièrnè, dia seis di desèmber próksimo. Entretanto bira diesosorma 54 minüt akinan den studio. Patrick bo sa unda tin un problema ke tu bai i i i e kos aki ta manera un one man show ta tumando lugar bou di nanishi di ex minister Andy Croes. E trahadónan di FFD i bo sa ki ta tristo ku E Alonso Tromp tambe ta presta su mes, awor ta bira parti dje circo di payaso di FFD, hunto cu minister Andy Croes. Nan tin un clique, pa mi FFD ta bancarota, pa mi. Pero nan ta pone hasta hende no local traha. Anto tin hende cu sa traha dos dia y bay vakantie di bia. Bo tin cu traha un aña bo bay vakantie, of at least Esnan ley ta bisa. Ley ta bisa. Pero einan tin hende ku no, hasta no lokal ta traha, siendo ku eigenlijk ta lokal nan mester traha einan. Pero trahadónan di FFD, basta bo kana den sombra di Andy. òf bo papia bunita di dje. Trahadónan di FFD ta kansá i fadá di e situashon ku ta pasando e último lunanan aki. Nan tin un plaka di indexering pa haya for di juli 2024 ku a ser poni un banda pa manera tur otro fundashon a haya. Ku FFD na prome instante a hasi un petishon pa esaki hopi lat. Despues a manda Financiën a bin konstatá ku antes no tabata haya loke nan ta yama projectsubsidie, pero e mester a verbeter esaki pa un algemeen subsidie. Tur esaki a wòrdu hasi, segun e ex minister Endy Croes, pero te dia di awe nan no a haya e plaka. Ta der ta ser bisá ku e plaka ta pegá na Cbos i ku ta un grupito ku no kier release e plaka pero ku ta perhudikando 40 trahadó na e momentunan aki. No tin plaka. Si no tin plaka, manera nan ta bisa, habri e buki anto pa nos wak anto ta unda e plaka ta bai. Òf akaso tin dede largo tambe den FFD pasobra ainda tin bonus pa paga i indexering. Si esaki mes ta difísil pa kumpli kuné, Kiko ta para di e otro vergoedingnan ku nos tin ku haya mas den futuro? A aserká e vakbond ku ta FTA pa un meeting si nan por pone preshon i saka afó ta nan unda e plaka a resultá ku pasó nan a bai buska nan derecho i algun grupo di trahadó a haya warning. Alonso Tromp ta parti warning pa loko sin base. Imagina bo. E tristu ta ku Alonso Tromp ku ta presidente di Topa ta trapa riba derecho di su mesun trahadónan. I tur esaki ta sosodé bou di nanishi di Endy Croes pero no ta hasi net nada al respekto. Hopi mas iregularidat ta pasa den FFD, a kore kita un werkster for di trabou ku tin mas ku 25 aña trahando sin un luna promé di aviso di previo aviso. Tan tambe mester bisa ku mester bisa tambe ku a tuma un werkster den dins ku un persona prosedente di Venezuela i den e cao ta poni duidelijk ku no mag di tuma empleado ku no ta nashonalidat hulandes nasí na Aruba. Atrobe a bolbe trapa ariba nos cao. Sindikatonan ta den winterslaap, hipnotisá i a firma un cao ku nan mes a traha pero ku no ta wòrdu respetá. Alonso Tromp su kontrakt a wòrdu verleng dor di eks minister Endy Croes i ora di aserká su persona pa trèk aan de bèl, eks minister Endy Croes ta indiká ku no ta na altura di kiko ta pasando den FFD i nan ta kai bou su ministerio. Meskos ta sosodé ku den e kaso aki Hubert Dirks di FTA ku tambe a laga nan na kaya komo vakbond i ta íntimo amigo ku señor Alonso Tromp i ta atendé reunion sin ku nan ta presente i asta segun e karta habrí aki ta bisa ku a gaña nan mas ku sinku luna kaba manera ta mucha chikitu nan ta. Señor Alonso Trump ta voorzitter, secretaria, HR Operations Manager, noem maar op, tin diferente funcion den FFD. E ta haci loke ke kier. Tin un bestuur cu ta consisti di nuebe miembro, pero ta parce cu señor Trump so ta ta dicta. A laga kita varios empleado di mep for di trabou pa pone otro empleadonan pa reemplasa nan cu ta avp bestuur ta na soño paso ta Alonso Trump so ta run the show den FFD ningun hende por bis'é net nada y ta aplica regla pa esun cu nan kier paso tin trahadonan cu ta traha cuatro of cinco ora pa dia y no ta bisa nan net nada. Nan ta haya memo tocante horario, pero cu un solo firma, siendo cu no tin un dagelijks bestuur cu ta consisti di tres miembro, den e caso aki, señor Steinen, señora Boekhout, cu tambe tin cu firma, y señor Tromp naturalmente. Y e regla ta aplica pa cierto empleadonan so, pasobra tin cu ta haci deshaci. Pa finalisa, e unico cos cu nan ta pidi ta respet como trahador y mas aclaracion y nos y bisa nos na unda e placa Di nos ku ta pegá òf ken tine unda e ta. Ta 40 trahadó ku ta dependé di e plaka aki. Esaki ta un one man show bou di nanishi di Endy Croes. Informashon ku nos kier a trese pa e preokupashon ku ta ku ta ku ta reina na FFD, Patrick. Mientras tanto nos tin ku menshoná bo ku na korte awe a sigui kaso penal kontra Otmar Oduber. Kaso aki di Flamingo ku ta promé promé Ministerio Públiko a hasi su demanda, awor ki abogadonan te sali defende e sospechosonan den e kaso aki. Nos a duna e paso rato na nos kolega Leo Geerman ku ta for di Korte di Hustisia. Danki pa pase Sigur Studio. Nos ta keda na dilanti di korte mirando ku awe mainta mas ku klaro e defensa di señor Otmar Oduber den kaso di Flamingo a sosode, ta sosodiendo den momentonan aki, pero no laga ami den sucre bay conta bo tur cos, p'esey nos tin nos colega Maritza Maduro cu tabata presente den momento e defensa di abogado di señor Otmar Oduber. Maritza, conta nos con e caso ki ta andando for di mainta. Larguísimo, Leo. Mi tin ku bisa bo un kaso, e defensa kuminsá wei mainta, nan a haya prome, esaki ta prome biaha ku e defensa ta haya nan chèns, nan turno. Nos a tin Vito Carlo ku Demis Ellis, esei mi ta komo ku ta un nan a inisialmente nan tin un mester di un kuatro ora den sigur pa hiba palabra i e ta pasando kuatro ora kaba. Prinsipalmente nan a konsentrá pa kontradesí loke Ministerio Públiko a trese dilanti. Por ehèmpel, nan ta bisa e maneho di otorgá tereno, bèrdat tin un maneho stipulá, pero tin eksepshonnan ku no ta pone riba papel, pero internamente tur hende sa ku tin eksepshonnan, manera por ehèmpel nos tin ku papiando asina aki por ehèmpel di e Pa e young professionals e ta papia di nan a splica e confusion cu ta tin cu otorgamento di tereno robes entre dos grupo. Loke si mi tin cu bisa cu a hala atencion awe mainta ta momento cu e abogado, pasobra bo tin acusacionnan cu a privilegia amigo y conocinan, nos nan a menciona dos fam, Ministerio Publico ta papia di Cano y di Figaroa. Awe mainta e abogado Vito Carlo bisa e tristo ta cu ni Cano ni Figaroa no haya tereno na final. Ke men e no ta comprende pakico tur e acusacionnan riba e punto aki si e esey no tawata e caso. Mi tin cu bisa cu nan ta larguiso y como mi tin cu trata di mira kinanan, un punto cu nan a bay basa riba dje ley tawata esun di e spookambtenarennan. A duna un splikashon, a hasta pone un video den e kaso di Hans Geerman ku ta bisa ku nunka el a traha. Hans Geerman a yena un transaksi ku OM el a paga un suma ku ta loke supuestamente e salario ku el a haya den tur e añanan aki. Pero awe defensa bisa no, el a traha. Nan a presenta un deklarashon di Evelyn Wever-Croes, prome minister, unda mes den un konferensia di prensa el a bisa Por lo menos e shete lunanan ku e Hansa ta kai bo dje, e departamentonan ku ora Marisol a retirá ta bo dje, Hans Herman a traha, el a traha den tal komishon ke men i Otmar Oduber di su banda ta bisa el a traha tambe, e no na ofisina, e ta pero a traha na hasi propaganda p'e, hasi promové su maneho, E ta bisa un forma ku ta traha, pero no nesesariamente mester ta sintá den ofisina. E ta awor ki nan e nan ta den punto unda ku nan ta bisa ta nenga totalmente ku el a intermediá direktamente pa pone hende na trabou. Ta bisa un proseso ku ta sigui, Serlimar tin un su mes un departamento di rekurso humano, tur kos a pasa einan. E ta bai tal awe supuestamente tur abogado mester hiba palabra. Pa otro siman nos tin e reaccionnan, e ora nos mester kier pa otro siman e tratamento di caso Flamingo lo termina. Mi por a scucha e acusado Otmar Oduber bisa cu e tin speransa cu tin sentencia e aña aki, pero nos a mira por ehempel ayer mes a tin un caso unda nan a bisa December ta cortico, anto miho bo no ta cera tratamento di e caso, yam'é bek otro aña, cer'é, anto despues pa bay duna un sentencia. Ke menos lo keda pendiente, pero siguidornan di e binticuatro ora lo por lesa e articulo amplio riba e plataforma di binticuatro ora y den e matutino Trempan. Masha danki sigur ta nos colega Maritza Maduro cu ta un experto den locual cu ta trata den corte na unda cu for di mainta tabata den korte pa sigui paso a paso unda ku awor aki bo mes por a kaba di skucha na unda ku bo por a haya un update di kon e kas ta bai. Dus no a keda nada otro pa mi hasi pase bek pa studio. Te aki rato. Danki p'e pase Leo German hunto ku Maritza Faro Maduro for di edifisio di korte. Manera nos a skucha ainda e ora si mi ta ekiboká djaluna atrobe lo tin un otro seshon. Ke men e kaso ta bai kaba hopi serka di elekshon. Nan a pone e ultimo dia pa trat'é, dia dos, pero hues a premirá ku e por dura largu, el a pone dos dia èkstra, dia kuater di desèmber i djabièrnè dia seis di desèmber ku ta dia di elekshon. Ke men ban mira kon lihé e kaso lo kana i te unda. Te ki dia e tratamento lo yega? Manera ta konosí, Ministerio Públiko hasi un demanda di tres aña di kastigo pa Otmar Oduber i seis aña for di polítika. Kòrda bon si ta demanda e eis ainda e awor ki abogadonan a defendé i hues lo sera tratamento di e kaso normalmente ta dura dos òf tres siman tene kuenta ku awor nos ta meimei di Pasko ku Aña Nobo. E chans ta hopi grandi ku otro aña e ora lo dikta un sentensia. E ora e hues lo bisa kon e ta mir'é i si Ministerio Públiko ta keda kontentu ku e sentensia òf Otmar Oduber ta keda kontentu, por spera apelashonnan etsetera. Ku si esei lo tin konsekuensia polítiko, ku si bo pone un sentensia na bisa seis aña ku bo no mag ta den polítika i bo apelá, e pregunta ta si bo por kuminsá, si e ta staat vast mesora, si e por sigui, pasobra awoki bo tin Oduber ku ta ta participando den eleccion y den e momentonan aki di acuerdo cu e leynan e por bira un parlamentario pero tanten ke ta sospechoso e no por bira minister. Dus esey ta e parti fastioso di e casonan aki, Ministerio Publico ta acusa bo, e ta haci bo un sospechoso, di otro banda gobernador ta bisa tanten cu bo ta sospechoso bo no ta ministeriabel, ke men e tin un belang hopi grandi pa keda cla cu e caso aki prome cu bin formacion di gobierno. Paso, bo, paso obviamente bo tin ku bai sinta, si unless ku PPA ku Ejesun hasiendo su so, pero si bo tin ku bai sinta ku otro, bo mester bai konvensé un otro partido ori ku bo sa mi kaso ta andando, mi ta pendiente pa un sentensia etcetera, e por ta un situashon fastioso den e dianan nos dilanti, pero nos lo sigui monitor e pida aki di serka. Mientras tanto shownan e manera bo bisa bo, bo buska bo mochi di champou ku bo par ku nan kampion fresco fresco nan ta warda bo. E tambe mi kier a korda bo ku dja awe, awe djabierna seis pa dies tin sako na kushina di Tuku net pariba di Cheng Supermarket tambe nan ta warda bo awe di seis pa dies e miho sako tambe bo ta haya djadumingo un dushi barbakiu tambe di Djesunor pa dos or, djesunor pa dos or djadumingo e barbecue na kushina di Tuku i awe seis pa dies e e sako di kushina di Tuku ku ta warda riba bo. Anto ta Black Friday no? Si ta Black Friday awe, anto Celtronics tin tres location pa bo. Tres location nan tin pa bo i den Kaya Betico Cruz, Sabaneta i Tanki Flip. Anto Awe nan tin un lokura habrí fo'i trempan, nan tin un kantidat di kos, por ehèmpel PS five, nan tin kosnan pa kushiná, rice cooker i home appliances, bluetooth speakers ku ta bai ku hopi deskuento, stof, frishider, wasmashin, airco, Delaste un kos, telefon di tur style, Samsung, iPhone, probecha awe, yega na Celtronics na Sabaneta, tambe na Tanki Flip y den Kaya Betico Cruz. Bay busca pasobra tin bon prijs pa bo awe. Probecha! Tambe tene man, Medical Transport ta kla pa yuda bo den kualke momento, tur dia di seis or di mainta pa dies or di anochi. Ku servisio si bo ke bai shop komo hende adulto ku bo no tin transporte, bo ta un hende ku tin sierto komplikashon, rolstoel etsetera, nos ta duna bo e servisio. Fin di aña, Pasko, bo ke bai bishita famia, nos ta hasi e servisio aki pa bo sin ningun problema. Bo ke bai un fiesta di famia i nan no tin manera pa hiba bo, bo ta yama nan i nan, si ta rolstoel, whatever e ta, nan ta yuda bo, hiba bo dòkter, hiba bo shop, tur esei ta parti di e servisio di Tene Mi Man Medical Transport. 592 1043 ta e number di telefon. Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba tin bo paña, bo pañanan ku bo ta buskando pa bo lusi, pañanan for di Brazil. E ta keda net pariba di Los Cafeteros den e mall, einan e ta situá i nan ta warda bo ku jeansnan for di Brazil. Bin bishita nos un rato, Nos ta warda bo, jeans kòrtiku, jeans largu di Brazil, pa hende hòmber tambe tin paña, nan tin tas, nan tin kamisa, nan tin shirt manga largu pa bai lamá tambe pa solo no kima bo, nan tin e zwembroek, bikini, zwempak, tambe bermuda, hopi paña bunita, termo, tas, pasa un rato na nèt pariba di Los Cafeteros. Einan nos ta situá i nos ta warda riba bo. Carniceria Central tambe ta warda bo ku e karni fresku di ocho or pa diesdos or i mei, dos or pa shete or. Karni fresku tur dia. Kabritu, karné, galiña hent'é, galiña sin wesu, karni porko, Pasa Carniceria Central, prepara bo rabo salo, carni sa, repchi, repchi salo, orea salá, tur esei nos tin pa bo na Carniceria Central. Yama nan, laga nan prepara tur ko pa bo. 582 41 17. Tambe, Camini's Kitchen mañan tin fiesta, tin ambiente di 8 or pa 12 or di anochi. Bin, tin live band, pop rock y blues band. Pasa, pasa un rato aya na Camini's mañan, tin bokke di serbes, kushina bon surtí i ta un ambiente na Camini's Kitchen mañan. Nan ta warda bo. Tambe kòrda ariba e snacksnan di Panaderia del Pueblo. Pa dia di elekshon bo tin tur kos, snacks, pa bo yama tur hende, famia, amistatnan, bin un rato i bin disfrutá di e resultadonan ku ta drenta anochi. Tin webu yená, tin flenshes, tin ham, Tin un cantidad ham lora, tin pan casino, 20 di cada un bo ta haya pa 160 florin. Anto si bo kier snacks cayente, nos tin kroket, lumpia, balchi, cheese balls y hopi mas, 20 di cada un pa 165 florin. Yama nan 582 19 15 y cla bo ta. Wellness Float and Therapy. Esaki ta un enfoke holístiko ku ta pa promové salud i e balansa den tur aspekto di bida di un persona manera mental, físiko, sosial, ambiental i emoshonal. Kiko ta nos meta? Awèl, desminuí nivelnan di strès, mehorá outestima, eliminá ansiedat, rekargá energia. Bo ke join i mehorá bo pas mental? Kontakt nos awe, 749 13 19 i nos ta kla pa atendé ku bo sin ningun problema. Aruba nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Ayera nami abo Aruba un motibo pa tin un diskurso nashonal. Dunami abo Aruba un motibo, bo sa kiko ta e motibo di un diskurso nashonal ayera? E palabra ta kla i raspá, desesperashon di un lider polítiko ku ke malusá su poder komo promé mandatario di un pais pa ekspresá su e ta desesperá, su desesperashon pa loke ta elekshon. Anto mi ta beis ta vòlga un par di partido polítiko, entre otro, nobo entre otro, ku ke ke ta bon ku diabel i ku Dios. Pero Den e dianan aki tin yen di promesa, anto net esnan ku no a kumpli ta bisa bo ku dou ku promesa falso. Pero awe mi ta bai laga bo si skucha un ratu, tin dos pa bo skucha, nan no ta largu, masha kòrtiku, pero pa bo wak kon tata di e lider polítiko mes den entrevista ta ekspresá kosnan, anto despues nos ta pone kon su yu den oposishon tabata primintí shel i tera, anto na final. E mucha mas dushi di gobernashon, Xiomara Duzi Duzi Maduro, tambe ta bisa bo, Paga tinu ku promesa falso. Awel, esaki ta un di nan. Pasobra awoki nan ta spantá. Dikon? Pasobra shonnan, e penshonado a kuminsá bisa nan e bèrdat na momento ku nan yega den nan por di kas, ku e plaka no ta yega. Bosnan a hisa prijs di awa i koriente. Bosnan a kita remedinan for di nos grandinan. Un kantidat di kos. Anto esaki ta e bèrdat ku nan a haya den porta di kada ogar. Anto esei ta trese desesperashon segun politiko ku ta gobernando i ku ke bin bèk. Pero awo tres luna el a sali bai skucha e pueblo. Anto ora el a skucha e pueblo loke e pueblo ta sinti. Pasobra promé ke esei bo ta sinta aiden ta biba lèker i bo no a kòrda ariba bo hendenan. Awèl, ata un dje promesanan. Pero promé ke esei mi ta laga bo skucha su mesun tata su palabra, anto despues mi ta laga e yu papia, anto despues mi ta laga e mucha dushi di gobernashon tambe bisa bo algu. E materialismo ta e elekshon ku bo ta kumpra ku mentira. Bo ta gaña hende kos ku bo sa ku bo no por realisá. Un compromiso cu nos a duna cu nos ta baha edad di pensioen na 62 aña. Abo bobo, abo bobo ba kere mi, anto nan ta hari bo tambe. Paga tino cu promesa falso. Bo ta comprende kiko ta e motibo E di tabata sa ku nos desesperacion. ta be hari. Mester hari. Abo bobo. Abo Bo ta bobo. hari mi tambe. Bo ta hari mi tambe. Abo bo ta comprende bo meu yu etcetera ta ko. Abo tende. Pero esei ta tur tin hopi, tin hopi. Pero mi ta bena abo un mas awe Aruba. Un mas pa bo scucha kon hende ta gaña gewoon den campaña y shete aña despues. Pasobra e no wanta ningun gobernashon kompleto. E ta bolbe, e no a kumpli ku loke el a gaña bo. Anto su tata tambe ta bisa bo, no, no gaña bo, bobo bo ta kere tambe. E mas su mesun tata. Anto Xiomara dja yabanda ta bisa bo, Cuidao cu e promesa falso. P'esey nan ta desespera. Pa bo, ami prome biaha mi ta tende un prome minister ta tene un siman prome cu eleccion un un discurso nacional. Discurso nacional di usando su poder den un desesperacion. Pasobra nan a yega den porta di cada cas anto nan ta haya e berdad Loke sunu. ke ta bay purba haci hier, Speed ta splica Dikon el a bula den bo kartera? Dikon tin surplus? Awor dikon e ta bin tene un diskurso nashonal? Ta pasobra manera Speed ta señalá, unda ku bo bai, i esei ta konta pa tur polítiko, inkluyendo esnan di mep. Tur ku nos a entrevistá sinta aki den ta bisa nos e problema number un, òf e lokual e pueblo ta ekspresá ta kosto di bida. Awor esei ken bo ke kulpa? Ta bo ta prome ministro. Awor a bin ayera pa splika ku no, Hulanda, nos tin ku kumpli ku Hulanda, boso mester tene kuenta ku kiko, ku torno, ku bolbe. Ta bo ta na mando. E parti ku nos a fia sèn di Hulanda, esei nos por kulpa bo. Nos no por kulpa bo pa pandemia. Pero abo bai sera deal ku Hulanda i bo no a kumpli. Anto i nan bai abo den problema no. E ora bo bin koba den saku dje pueblo. Anto ora bo drenta den saku dje pueblo. Awor bo hay un surplus basha bonita pa kari Hulanda. 50 miyon di di ACT, 50 miyon. Bo tende ki dokter kai bisa nos, ñuene ke traha na Aruba, Aruba ta mal paga. 50 miyon ba skrap. Bonita. Bo haya zeven riba bo raport of acht hasta. Pero bo a klaba un dri riba e raport di pueblo. I nos tin bon dokter no, pasobra awor bo kabi haya un un Maximo Rojas, un amigo di nos di Koningstraat ku ta bisa mi ke ta un super bon dokter. Maximo Rojas, gab'é masha. Anto, pero bo dokter bisa bo nos ta mal pagá. Anto p'esei bo no ta haya ni dokter di Venezuela pa bin traha na Aruba, imagina bo. Ni dokter di Venezuela tin interes pa bin traha na Aruba, pasobra nos ta mal pagá. Pero bo sa tin un problema señora, e problema ta ku bosnan a bira lomba pa e pueblo. Bosnan yega muchu lat. Ora bos yega awoki. Ta lat. Ya e pueblo ta, e pueblo ta sangrando, ta muriendo kaba. I nan ta bai bisa bo kuantu tin. I ta na kada porta. E e portanan, e tiki portanan ku habri pa boso, bos ta haya tende e bèrdat. Anto kiko a pasa? Tin otro partidonan ku si tabata kanando den pueblo i nan sa kiko ta e dolor. Anto e ora nan a kuminsá ekspresá i trese diferente informashon dilanti. Tur ku nos entrevistá, tur! Ku nan tin un doló ku e plaka no ta yega. Tur! I nos grandinan mas ainda. Plaka no tin pa yega pa remedi. Tende, nos mes no no por boso binse ka mi, pasobra mi no tin pa tur hende. Pero anos mes ta paga remedi pa hende den desesperashon pasobra nan nan no tin plaka pa kumpra nan remedinan di reseta ku nan haya di dòkter. Mi ta bisa bo mi ta yuda nan tur luna, pero okashonalmente nos ta yuda nan pa nan Tin por haya hopi reto ifo, tin hopi reto ifo. Anto nos ta hasié. Awor, mi ta kere promé nan bisa ku ah loke si tal partido ta primintí etcetera ta promesa promesa falso, promesa falso. Bo ta haya un di mesun partido ta bisa ku no por, anto e otronan esun otro den parlamento sali bisa bo ku nan ta bai hasié. Ke men nan no tin un Regie. Ke men nan ta nan ta un korelashon kon e palabra? Ke men, nan ta papia bruhá, nan no tin un un solo liña di papiamentu, nan ta papia bruhá. Anto Pero laga Modik bis'é no. Pero Modik, check kiko kiko ta loke bo mester tene kuenta kuné Modik. Laga Modik Abo abo bis'é. ku ta kasi hoga den plaka di pueblo. E materialismo ta e elekshon ku bo ta kumpra ku mentira. Bo ta bo ta gaña hende kos ku bo sa ku bo no por realisá. Noord mester haya un skol sekundario adishonal despues di seke kolegio ku ta un mavo, pasobra ku e poblashon na Noord a krese. E muchanan meresé di bai un skol serka di nan kas i no bai skol te na Playa òf Santa Cruz òf algun te na San Nicolas pasobra no tin otro lugá. Nos mester para ketu i duna Noord lokual ku Noord tin mester. Enseñansa ta un prioridat pa nos tur ku tin yu. Of bo tin nieto, bo tin subrino, e ta un prioridad pasobra bo kier mira pa nan bai padilanti. Wel, ban duna nan e facilidad moderno y bunita aki cu gobierno di mep a laga cla na 2009, ban percura pa esaki awo si bira un realidad. Abo bobo, abo bobo ba kere mi, anto nan ta hari bo tambe. Paga tino cu promesa falso. Kiko bo ke pa nos haci, señora? Esey ta e motibo di bo. Discurso nacional uno tras di otro den bo desesperacion. Pero por ta bo no ta bay Noord hopi, p'esei bo no a wak e skol. Bon, mi tin un par di tempo sin yega Noord si, Pascal. Pero Berdad, ban berdad, mi sa berdad, mi tin un par di, mi tin shete luna sin yega Noord. Pero ban papia ku un hende di Noord, un hende ku ta biba na, nase na Noord, biba na Noord, traha na Noord, ta bay Noord tur dia. Pasobra por ta nos no ta bay, nos no ta mira e skol, pasobra el a saka e, el a saka e. Dor ku nos no a bay Noord, nos no a mira e skol. Úniko edificio ku nos a mira, ta esun pa bou di Water Toren na playa. Esei si bo ta mira. Esei, esei na Tur na glas, moderno. Moderno, bueno. Pero na Noord, eh, Evelyn a mustra un, un portret di un skol. Shete aña pasá, no? Ku e ta bai traha. Ma nik drenta gobierno. El a drenta gobierno shete aña largo. Nos a traha sinku hotel nobo den shete aña, ku ta kedando kla of kla. I ainda e skol na Nort ku Evelyn a primiti e norteronan a bisa masha bunita, No, bo yunan meresé bai skol ban di kas, bo nietonan meresé bai skol ban di kas, pakinan ta bai te Santa Cruz, te playa. Unda e skol ta, señora? Pero, Guarda pero. bon ku den polítika, ora ku nos tabata bai skol, bo ta bai skol henter aña, anto na yüli jefrou ku meneer ta naba un rapòrt. Owei ku bo haña un koko kòrá riba dje, bo ta haña un batí na kas tambe. Tempu ya, tempu ya ta por, awor ku por mas. Yega kas ku onvoldoende, bo ta keda sin yega kas. Pero si bo haña ful voldoende, bo mag bai den kaya, djabièrnè último di skol, bo mira Glen Rock pasa den kaya, basilá muchanan. Ah, ku su, ku su Bani wiper Carna ta. Bi, bai bani Burger King, wak ken ta bringa, ku tur e kos. Te ora Jossy Tromp bin bati tur hende den kaya ku e polis ku koni. De, de feliz memoria. De, de feliz memoria. Asina ta bai tempu nos tempu. Pasobra bo ta haña un rapòrt. Esei ta bo ba bai over, ba bai bon, o ba bai ménos bon, ba bai malu. Den polítika e rapòrt ta wou. Ora bo tin ku bai kampañá, anto bo ta bisa wak, Speed, m'a primintí bo, mi ta bai traha un skol pa bo famia, pa bo yunan na Nòrt. Anto mi ta bin, mi ta bisa bo, Speed, m'a primintí bo, ata e skol aki. Kla. Anto eri bo ta haña un voldoende. Pero bo no por a primintí mi shete aña pasá I awor bo ta bolbe bin na nort bin pidi mi vota pa bo. Pero bo no a cumpli mision. Bo ta onvoldoende. Esey ta e trabou di un politico. Pasobra hopi biaha nan ta bisa, ah, bo ta politico ta gaña. E me, Xiomara me ta bisa, tene cuenta cu promesa falso. Oh, Xiomara, ta ken haci promesa di school na nort? Bo tin surplus. No bin bisa mi cu bo tin placa. Bo tin surplus. Bo tin placa. Pero bo no traha school. Bo ta komand'é kimi kimen? Ba bai kaso den korte ku tur hende pasobra einan ta na Venezuela nan ta yam'é negocio redondo. Einan e plaka ta drei bin bèk i ta yega den sako. Pasobra mas nos bringa kaso, mas bufetenan di abogado ta strika. Pero bo no por traha un skol. Bo ta komand'é kimi kimen? Anto ori Tin bia e ta fasioso, esun ka traha e video aki en ta bai, e no ta bai shelo. E video hopi duro, bo no ta bai shelo, ruman. Bo ta bate señora, bo ta pone haci otro discurso nacional prome cu eleccion. Pa via di e video aki, o si bo atrobe ta yama un discurso nacional. Pero e ta e realidad si. Y esaki ta e, mi ta contento cu nos generacion y esun despues di nos, cu ta e generacion di mas hoben, sigur sigur e first time voters y e second time voters nan, nan ta bay tras di e weganan aki. Na, nan pa cuminsa no ta leal mes. Anto nan ta bisa bo no, pero bo a primiti, bo no a cumpli. Ante e fiesta di core bin yama un discurso nacional ta paso placa e pueblo bo bay core campaña. Ta paso bo mensahe no ta yegando. Y tin un Anto cos bo ta mas. purbe ori pa via un mensa, un mensahe nacional, wasi bo paña, pasobra ori tur radio, tur television di cu pase, wasi bo ta yega. Asina, esei ta un abuso di poder tambe. Pero e ta Ok? yuda bo mas, señora. Pero, señora, bo sa ki ta pasa tambe, i esaki ta bai pa tur e otro politiconan tambe, pasobra nan ta yegando, i esei mi ta sa, mi a tuma nota di algun dje partidonan ku, ku partidonan nobo of partidonan ku ta wou kita purba, etcetera. Bo ta skucha nan, anto bo ta puntra nan, Kiko bo ta skucha ora bo yega na kas di hende? Pasobra awor ku e kampaña ta bishita kas. Tur ta bisa nan, kòrda bon, nan mester bisa no. Tur ta bisa nan, nos kier un kambio. Awor bo ta puntra e politiko, kiko pa bo? Kiko abo ta interpretá ora nan bisa bo, nos kier un kambio? Ante ora bo mester sa pa nan keda por ta, nan keda bon ku Dios i ku diabel. Nan ta bira contesta bo, No, bo sa eigenlijk un politico nobo, no, otro poli otro stijl di politica. No, shon. Ora nan bisa bo. Cu nan ke un cambio. Un cambio, nan ke men, nan no ke mep. Bo no por bisa mi bo ke un cambio, enton bo ke pa mep bin bek. bek. E ora bo no ta haci cambio. Bo sa nan mester stop tambe di hunga cu inteligencia di pueblo. Ora nan bisa bo, cu nan ke un cambio. Ta dos cos bo bisa bo. Mi ta contento. Mi ta felis kon kos ta bayendo, gobièrnu ta bai bon, mi ke kontinuashon. Ta kòrda un tempu avp a bin ku ban sigui. Ta kòrda kua mep a bin kuné? Tempu di 2001 pa 2005 tambe a bin ku un kampaña di kontinuashon. Pasobra na 2001 tabata futuro briante, 2005 mi no ta kòrda e lema, pero e tabata algu di ban sigui, ban kontinuá. Pero awor bo ta bayendo kas di hende, e komunidat ta bisa bo mi ke un kambio. Ruman, kua skol bo Anto bai? ora bo puntra Bo ta na komprondé kiko ben kambio? E kambio ke men, mep tin ku bai. Esei ta e kambio. Esei ta e kambio. Pero bo mes sa, tin di nan ku tin afsprak kaba, anto esei ta pone ku nan ke keda bon ku Dios i ku diabel. Den nan reunionnan intern nan tin opshon A, opshon B. Anto si abo ta kere ku ora e sun bisa bo ku e ke un kambio, anto abo ta kere ku e kambio ta ku mep ta sigui goberná, esei no ta kambio. Na Aruba e añanan ku ami konosé politik, esei no ta kambio. Ke men pa boso komprondé, mi ta bisa bo ku mester un gobièrnu di un asignatura, pero un kos si si mi ta bisa bo, ora nan bisa bo nan ke kambio, Ta ku nan no ke mep den e siguiente temporada gobernando e pais. Esei ami ta komprendé. Si bosnan ke hunga, mi por dati un palabra, hunga kens of play kens, bo sa ku ora nan bisa bo asina, ta esei ta e mensahe ku nan ta mandando, ku nan ke pa mep bai kas. Pasobra nan e e pueblo su poder di kompra a bai atras den gobernashon di mep. Ora bon ku nan a bisa ku nan ta baha preis di awa i koriente, ki ora preis di gasolin subi nan ta nan no ta komprondé dikon e preis a subi pasobra internashonalmente preis ta baha i un kantidat di kos mas. Pero ora ku nan a sinta tur kos a subi, nan a tira man dal, nan a drenta gobièrnu hisa e BBO. Imagina bo, nan a drenta gobièrnu hisa e BBO. Un ta basta. Ultimo tempu nan a dal un 7% na aan de grens tambe. Ken bo ta kabando ku e pueblo pa bo gaba ku Hulanda, pa bo bisa Hulanda, oh nos tin un surplus di 150 miyon, bo a kita remedi for e hende. Anto, klaro bo ta desesperá. Ta klaro pasobra bo ta yega, bo a haya e reality check na momento ku bo yega na por di kas di hende. I esei ta pone bo bira desesperá. Pasobra bo sa kiko tin na kaminda. Bo sa kiko tin na kaminda pa bo. Pero, laga nos bai wak si Den otro gobernashon, pasobra nos tin minister di infrastrukturanan ku a traha hopi aña i e tin eksperensia amplio i mi ta kere ku si e bisa bo ku e skol ta bin, hermano kere mi. Pasobra segun mi e ta un di nan ku a zòrg tambe pa nos tin un domein, un edifisio grandi di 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 DOW segun mi. Dep tur e lugarnan full bou di un dak. Pasobra tempo ya bo tin dep un kaminda, domein beheer un kaminda, kada un espat un banda. Pero esei i mas. Pero Marisol Tromp ta seka nos akinan awe, e ta lider di partido mas. Ultimo elekshon el a hasi un tremendo papel. Tabata un sorpresa grandi i nos ta bai skucha awor kon e ta preparando su mes pa e dia seis di december. Kon e ta drentando i kisas e ora yega, ora ke yega den kas di hende nan ta bisa no, nan ta bis'é no kos ta bon, nos no tin muchu interesá pa abo drenta gobièrnu pasobra nos ta oké. Por ta e ta skuchando otro pero tur otro ta skuchando robes pero por ta e por konfirmá awe kon bon bo ta skuchando, kon kontento e pueblo ta. Danki p'e spasio, Smith i Patrick. Wel, nan ta asina kontento ku nan ta bisa ku si e gobièrnu aki sinta atrobe, nan ta bai fe Ruba. Esei, no, esei ta loke mi ta tende na vários kas. Esei ta mustra bo un indignacion, un no satisfecho, no kontento, i pa diferente motibo, pero en esencia bo por bisa nan no ke wak e gobièrnu aki sigui. Esei ta realidat. I mi por bisa, bo ta ta papiando awor i kuenta di skol, por ehèmpel, Segun mi ku e ultimo skol grandi na Nort konstruí realmente nobo trahá ta Skol Primario Kudawecha ku ta data di hopi aña atras di tempu di mep i despues djesei mas bien a koi edifisionan ku ya ta den uso anto a pone muchanan tanten tanten keda den e skolnan aki e tanten a bira termino largo i a bai ta hür otro lugánan rònt Ruba tambe en bes di konstruí edifisionan ku ta netamente dediká pa enseñansa i no esei so. Mi ta haña hopi tristo ora nos ta bishitando, ami ku mi koleganan, nos a bai, por ehèmpel kasnan kaminda nos grandinan ta biba. Y nos sa caba di esey, no ta algo desconoci, pero ta mas aun tristo ora nan mustra bo specificamente construccionnan of lugarnan cu nan ta biba den cu no ta wordo manteni debidamente. Anto nos ta wak e gobierno aki, actual, no a pone un accento por ehempel riba traha cas social pagabel pa nos hendenan. Awo ki tin yen problema cu hende vivienda, cu cas tan caro, ken lo ta bende kico, cu hende djafo, pero un gran parti di nos comunidad ta hendenan tambe cu entrada abou, ku ta pone ku hopi biaha nan ta tin ku bai hür kas òf nan ta biba ku mas hende den un kas òf biba serka famia. E realidat ta ku e gobièrnu ka sigui despues ku e kasnan sosial a wòrdu traha dor di FCCA ántes, no ta tin proyektonan grandi mas bo ta bisa netamente dirigí, pagabel pa nos hendenan di ménos rekurso. E último proyektonan grandi bo por bisa ta. Curacabay, Yaburibari, Bushiri, bo ta tin aanleunwoning pa esnan gehandicapt, cual ta un necesidad awoki ainda y atrobe y nos di mas ta para p'esey tambe, pasobra e tin peticion p'esey, pa esnan cu limitacion cu ainda por biba independiente, tin aanleunwoning por ehempel. Nos a traha esakinan antes bou gobernacion cu mi tawata minister den di infrastructura, por ehempel na Ambiente Feliz, special pa esnan cu handicap, na Mabon. Esakinan ta Konstrukshonnan kaminda bo ta tene kuenta ku e dolónan di pueblo, e nesesidatnan di pueblo i no nesesariamente bo ta rekurí na un situashon kaminda ku tur e plaka ku tin den ekonomia, manera ku Minister demishonario Geoffrey Wever ta bisando ku lo ta 7.4 biyon tin ta sirkulá. Nos tin Minister demishonario Dangui Oduber ta bisa ku komo 6 biyon lo ta dor di turismo. Pero bo tin ku puntra bo mes kon e repartishon dje esaki ta? Abo ku ta traha na hotel, abo ku ta traha den sektor di turismo, ba sinti un adelanto den bo kartera? Ba sinti ku bo bai dilanti dor di tur e biyonan ku ta wòrdu menshoná? Bo salario a bira mas hopi? Bo ta sinti bo den un posishon ku bo ta bisa tur e plaka ei ku Aruba generá, tur e turistanan ei ka krese, ka bira asina hopi? Ba sintié bo mes? Esei ta e preguntanan ku bo tin ku hasi bo mes. I pió aun, awor e a menshoná ku enti bufete di abogado, pió aun si un gran parti Por ehèmpel, di e sektor di turismo, nos hotelnan por ehèmpel, komo 80% di nan ta haña nan ta kliente di un bufete spesífiko di Friends and Family. Si no nada un ta kana, tur kos ta tranka. I esei ta un problema grandísimo. I mi ta kere un dje problemanan ta ku repartishon inhusto, ke men plaka no ta yega manera ke mester yega na tur ku mester benefisiá di dje, ta un grupo chikito ta bai dilanti i e tin di aber tambe entre otro ku e echo ku bo tin un gobièrnu ku di bèrdat ta pone amigunan i famianan den funshonnan klave i ta hasiel den tur e añanan ku a pasa i ainda ta hasiendo e asta den entidatnan ku ta, bo por bisa, a distansia di gobièrnu, ma loke nos a wak ku Eagle LNG, un ta swa, un ta primo, etcetera. Normal ta un konflikto di interes, pero akinan aparentemente esaki sí por. Anto ta trata kosnan ku sumanan kuantioso ku parlamento tempu di trata leinan no por a ni mira e datonan i e dokumentonan ku ta wòrdu tratá. Ta awoki bo ta wak nan ta sirkulá i bo ta mira asta den dje ku si tin kasonan hurídiko me lo bai bin ku no ta leinan di Aruba ta konta pero leinan na Merka. Kosnan asina ku yun hende lo no tawata sa den komunidat. Pa bai un stap mas leu, Nos di mas, en todo caso ke enfoca riba tur loke ta e dolornan cu a worde indica na nos y mi no ta papia pa papia, paso como ex minister sigur ya mi a yega ehecuta esakinan caba. Den tur e añanan cu a pasa, sea como parlamentario of como minister, como parlamentario bo ta controla gobierno, bo ta apoyá òf no leinan ku ta bini den parlamento, esei ta bo trabou, pero komo minister sí bo por ehekutá i mi por bisa orguyosamente ku ora mi tata na mando semper ta tin akshon, semper ta tin produkshon den e gobièrnunan ku mi tabata den, es mas, viviendanan pagabel sosial pa nos hendenan na Aruba, sentenares, a haña skol ku a wòrdu konstruí. Haña tambe kareteranan, fondo di karetera. Awe ta aki aya ora di kampaña, nan ta pasa den bo bario, un kaminda ta wòrdu poní, kisas sin banchi, kon ku ta. Antes ta struktural, kada aña bo sa kuantu miyon bo tin pa esaki i unda tur DOW ta planifiká ku e ta bai hasié. Asina bo tin ku traha, pasobra ya bo sa delantá Kiko ta bin otro aña y no ke tin cu depende cu ora di presupuesto of prome cu eleccion diripiente tin plannan nobo, tur sorti proyecto ta bin riba mesa cu tur e shete añanan prome no tawata por. Y es mas, nos ta bay un eleccion caminda cu manera menciona awor e no ta djis un eleccion di programa di partido, ken tin e programa di partido di mas bunita, mas miho, claro ke ta conta, pero e ta un eleccion caminda bo tin cu para keto ken nan bo kier Como parlamentario, I mañan e den e grupo aki di partidonan ku ta make it, ku ta haña asiento, kendenan por forma un gobièrnu i kendenan bo ke wak einan? Bo kier pa sigui loke tin awo? Bo kier pa e mesun tipo di maneho sigui ku por ehèmpel un mep na mando ku tantu asiento ku atrobe te buska un partido chikito pa manka? Anto pa kuminsá mashá bunita ku akuerdonan pará na kalke toren, na kalke sero, na kalke baranka, pero al final Bo ta wak kada be di nobo ku tur esakinan ta kaba ku kaso den korte, sospechosonan, gobernantenan ka faya, kasonan kaminda ku hendenan ta bai será. Nos a haña esaki den tur e último añanan i p'esei mes nos di mas a boga tambe durante leinan den parlamento ku ta wòrdu votá pa bo tin por ehèmpel screening kada aña di gobernantenan. E no ta un luho, e no ta algo eksaherá, pasobra si bo mira den e último añanan kiko tur a sosodé, nos ta kere ke por a wòrdu evitá grandemente si realmente tabata tin screening manera ke ta sosodé na inisio di un periodo pa bo tine mas biaha durante gobernashon. Pasobra ki mishi ku tur e entidatnan ku bo tin ku ta konsehá gobièrnu ku kasonan ta nase i krese ku ta bai asina feiman ku ta kosta nos pueblo plaka i kinan mi ta papia kasonan di korupshon kaminda ku korupshon ta trese pobresa e ta trese desigualdat e ta mina bo hustisia. E ta debilitá bo ekonomia. Ke men e tin un efèkt asina grandi ku p'esei ora bo tin kasonan asina aki bo tin ku wak hopi bon pa ken bo ta vota. Awe sinta kinan nos tin un eks minister awe den korte ku lo ta defendiendo su mes den un kaso ku yama Flamingo. E kaso aki ta di aña 2017 pa 2019, ke men ta basta aña pasá, dos aña di tempo durante di gobièrnu di minister president Evelyn Wever Croes. No ta bou di gobièrnu anterior, ta bou di su gobièrnu. Esaki a sosodé i e tempu ei, ora ku esaki a bin na kla, tur hende a wak ku el a keda ketu over dje kaso, komo si fuera ku e no por bisa nada, nada e no sa. I esaki ta hustamente un aktitut di un minister president ku ta aktua i ta run un pais manera ku ta un bufete di abogado ta run. E no ta run komo un polítiko. Un polítiko, Patrick, tin ku duna kuenta. Ora bo haña pregunta, bo tin ku kontestá, bo tin ku splika. Anto den su kaso, tur kos ku boso puntr'é òf ku kalker prensa puntr'é òf nos puntr'é por medio di preguntanan por eskrito, e no sa, mi no sa, mi no tawata sa, i esaki a bira un kustumber. I esaki no ta akseptabel. Hopi bia tin jokes over djesaki, pero e ta abnormal ku bo ta run un pais komo si fuera bo tin un Un kantor di abogado ta run ku bo por duna e kontesta na e. Komo politiko bo no por duna e kontesta na e. I somehow el a wòrdu aseptá. As we speak awe, nos tin kandidatonan ta bai elekshon i pueblo tin ku wak hopi bon riba e diskushon di ken ta ministeriabel, ken ta sospechoso. Shownan, ora gobièrnu bai sinta, ta tur ku ke forma ta bai wòrdu heskrin. Tur hende lo haña sa bèrdat, ken por bira, ken no por bira, etc. Es mas, realidat ta si awe, ku nos tin un situashon kaminda pueblo ta bai judge, kaminda bo tin lider polítiko ku n'e momentonan aki tin posibel sentensia kolgá riba nan kabes. No solamente bo por bisa di añanan di kastigo, ku ta tres aña pidí, pero tambe di komo seis aña ku no mag di ta un polítiko. I mi ta kòrda e tipi sentensia aki a bin tempu di kaso di Paul Croes. Nos a wak e tipo di sentensia aki tempu di eks minister Sievinger. Aha, tambe. I awor aki atrobe. I na momento ku bo haña un ministerio públiko, di loke nos por a tene den prensa, ami por a les'é mas uitgebreid den un relato di Noticia Cla, kaminda ku ta splika ku den korte, i tambe e vosero di Ministerio Públiko a splika kon hopi di e kaso kinan eks minister Otmar Oduber a hasi esfuerso pa bringa pa e kaso aki no bin den korte. pa purba tur sort di forma, den su palabranan saka tur kofe i kashi, pa e kaso aki no tuma lugá. Ki men, en bes di bai proba bo inosensia, bo ta bringa pa e kaso no bin mes. Esaki kaba ta bisa hopi. I na momento ku bo tin eksigensianan di strafnan dje índole ei, bo sa kaba ku lo tin pruebanan di loke nan a bisa, grabashonnan, tapmento, tèkst, etsetera, etsetera. Ki men ta kosnan pa bo para un ratu keto si ta esei ta loke nos kier. Pueblo ke bai un elekshon kaminda ta sigur i e ta kuminsá den bo tur nos propio partido, den nos tur. Tin ku wak hopi bon ken ta riba lista, kon e ta, si si e persona ta no solamente kapasitá, pero bo tin ku tin un responsabilidat tambe pa una bes den gobièrnu òf den parlamento pa e persona aki lo mag di goberná i lo mag di ta den un parlamento di Aruba. Papiando di esei, Otmar Oduber den un entrevista ki den el a bisa e úniko partido i hende ke no ke sinti kuné ta Cubo. Bo a skucha ei? No, despues por el a bisa e ta por sinti ku partido pero sin bo. Sin bo. E no por sinti ku bo den un ministerat. E pregunta ta, ta cua partido kier sinta cu un lider cu ta sospechoso cu tin un sentencia ta colga riba su cabes? Esey ta e pregunta. Paso e e manera, e actitud cu e politico aki ta tuma ta como si fuera tur hende ta un por warda pa sinta cune. Realidad ta bo tin cu wak prome si pueblo ta confia bo suficiente cu su voto, caminda cu na caminda tin un chance cu bo voto ta bay perdi, paso esun cu bo vota p'e no mag bira minister y es mas ta cua partido ta bay forma e momento di forma cu politico of politiconan cu ta sospechoso y cu n'e momento ey tin un sentencia pa bay haya. Ban ta realistico. E ta algo cu ningun partido ni paden ni pafo yu e no tin gana den esey. Mirando tur loke a pasa cu ex gobernantenan caba. Ya caba ta ta situacionnan hopi fastioso, situacionnan delicado pa parlamento, pa tur hende, muy en particular ora e tipo di casonan aki a cuminsa casi dies aña pasa caba. Kimen ta cosnan cu pueblo no ke wak mas. Y es mas, Minister President ta papia di Integriteitskamer, leynan di Good Corporate Governance, ami ta wak nada djesakinan en realidad. Lo e accionnan ta diferente. E accionnan no ta cuadra cu e palabranan. Nos ta wak awor y mi ta wak entrevista prome cu mi drenta aki den, caminda nos ta papia di casonan manera di AZV, caminda cu dokternan na hospital cu tin escasez. No ta djawo. E ta di basta tempo caba. Y bo tin un situacion caminda cu no ta aantrekkelijk pa profesionalnan, no pa dokternan so, profesionalnan, bin traha na Aruba of bin bek bin traha na Aruba. Nos yunan ke bisa bo mañan nan lo bin bek, nan lo kier bin bek. Pero ki ofertanan nan ta hañando rond mundo compara cu Aruba? Bo propio pais cu bo ta stima y cu bo ke bin bek cerca bo famia, den e solo, bo hogar. Na momento cu bo tin un situacion caminda cu nos ta trata e ley di normering topinkomens, no laga nos lubida esey, caminda cu inkomennan a wordo afgetopt, wordo baha, y kinan mi ta papia di politiconan so en general, pero di hefenan di departamento, di companianan, esaki ta trece cune y ta un motibo pakico nos a vota contra, ta pasobra e ta bira onaantrekkelijk pa bo haña profesionalnan cu ta hopi keri tu caminda. Nos ta wak gobierno mei ta bisa nos por haña accountants, personanan financiero pa bin traha den CAD, Centraal Accountantsdienst, cu ta asina importante cu su trabou ke ta haci. Aruba n'e momentonan aki nos falta como cuater cinco jaarrekening. Ma scucha boso papia di surplus. Con bo sa cu tin un surplus di berdad? Ba midié? Ba mir'é? Pasobra no tin jaarrekening. E ta supose ta iden preto riba blanco con e ta, cuanto e ta y e ta pega na 2019. Y nos a wak Minister di Financiën, den e caso kinan Minister Xiomara Maduro, a trece padilanti cada bes ke tin un planning, ke ta bay bin cu su jaarrekeningennan, si nan ta bay keda cla. Nada. A pasa par di aña y te na ultimo kinan haciendo e pregunta, nada. Paki mi ta mencion'é? Pasobra cu Parlamento di Aruba, y esun Parlamento nobo cu ta bay sinta awo, no por haci su trabou debido si bo no tin un cuenta anual financiero den cual duidelijk ta poni kico realmente a wordo gasta, kico realmente a drenta, a wordo usa, kico gobierno a haci cu e presupuesto cu nos a aproba, echt preto riba blanco y bon controla y pa ley, pasobra eigenlijk gobierno ta actuando contra ley door di no duna nos e jaarrekening aki. Ke men nos ta sinta aden, nos tin cu scucha nan tur reunion, kere nan palabranan y despues ta resulta cu no ta asina. Y e jaarrekeningnan aki ta tranca na 2019, nos ta na 2024. Ke men e ta hopi grabe. Ke men e trabou mas principal di Parlamento no ta solamente papia den reunion haci pregunta, bo mester por controla. Kiko Rekenkamer a bisa den su ultimo rapport? Esun di op afstand maar toch dichtbij. Nan a bay controla yen entidad di gobierno. Nan a bay check den Arubus, nan a bay check den Serlimar, den Post, Lotto, un cantidad di lugar. Mayoria no a sali bon afo. Mayoria nan a bisa gobierno ta mete den e instancianan aki. Nan a skibié, no ta Marisol ta bisa. Marisol sa si cu tin metemento pasobra mak mei Serlimar practicamente fayit, cu un rapport cu ta bisa 40 miyon fayit ora mas sinta como minister y nos a pone un sergeant van betaling e tempo ey cu Serlimar su board pasobra si no lel a bay fayit y hende lo bay cas hende lo perde trabou. Paki mi ta bisa esaki? No ta algo nobo. Ki men awor ki hasta onderzoeknan riba entidadnan asina ki Minister President ta para nan. Bo sa ku Minister President a para onderzoek den dip? Bo riba Colony? Bo sa ku Minister President te awe no por presenta e raport di Serlimar? Bo por bisa ta kai bou di Minister Ursell Arends pero ta su gobierno y e tambe ta tin e cartera. Ta cosnan ku ta duna claridad, ku ta duna transparencia. Pakiko pueblo no mag di wak nan? Ki men bo tin entidadnan manka kaminda ku Rekenkamer a bisa ku nan tin ku wòrdu drechá, kon esaki tin ku tuma lugá i pa no hinka i mete situashonnan i hendenan den dje ku no ta apto pa e trabou. Tur esakinan. Anto bo ta ègt kere ku awor ku e minister president den último simannan ta bin ku plannan nobo ku esei sí te wòrdu ehekutá? Nos dimas, en todo kaso, no ta kere den esaki i nos no ta kere ku e gobièrnu aki tin ku sigui. Nos ta kere sí ku pueblo tin ku ta wowo habrí ora i bai vota i opta den e kaso kinan pa sostené loke sí ta brinda un, bo por bisa, klaridat, un transparensia i ku bo no ta haña e hendenan ku loke a pasa kinan ta kontinuá. Kimen ami lo bisa, en todo kaso, nos dimas no solamente tin un programa, Nos a demostrá, ama demostrá den transkurso di añanan, bai nou 27 aña kaba, den e trabou ki, ku ora ta na mando, ta ehekutá, ta hasi i ta perkurá pa loke pueblo pidi. Bo tin aspirashon den un siguiente gobièrnu, señora Marisol? Mi ta riba lista, ke men tur hende ku ta riba lista i ta bai un elekshon tin aspirashon. I e ta dependé naturalmente kiko ta e outcome, tur trabou ta honorabel. Pero ki bo ta sinti for kana kompará ku e kampaña binti 21? Ku e hendenan ta hopi mas será. Nan no ta bisando duidelijk manera antes kiko lo nan ta. Tur ora, klaro, ora nan ta ku bo nan so nan por papia i habri mas. Pero nos bisa manera antes, mi ta kustumá den temponan ayá, bo ta tene un reunion di kontakto, tin por ta sinkuenta, sesenta hende sintá. Tur ta papia habrí, shirt bistí, pèchi, bandera, steker, bolita, whatever tur bo ke yama nan. Awoki no ta asina mas. Pasobra hende ta sinti ku nan ta wòrdu persiguí. Nan ta sinti ku si nan bisa nan koló polítiko si no ta esun gel, ku por ta nan ta un belastingaanslag, nan ta sinti por ta nan ta wòrdu silensiá, nan ta pèrdè nan kontrakt, nan ta wòrdu molestiá, nan no ta wòrdu sostení den nan trabou, etcetera, etcetera. Ke men na momento ku bo tin e kultura ei, Bo ta haña ku hendenan ta bira keto, na esei no ke men ku nan ta kens, ni tampoko ku nan no ta e vota. Ante kietut ei, bo tin ku tene kidou kuné. Si un pregunta pa bo aki, señora. Importante. Mi kier bo, señora, pa bo volg esaki un rato, anto na momento ku, hay por nan, pa momento ku esaki termina, mi kier e reaccion di señora Marisol Tromp ariba loke ta e e, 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 e tema aki. Dia 6 di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uso di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Señora Marisol Tromp, na momento ku bo mira algo asina aki, un preokupashon, kiko ta bo reakshon? E tin rason. Mi ta kere nos a yega den un temporada, un tempo, no mas hotel, den sentido ku temponan ayá, si bo wak 20 aña pasá, bo ta haña programanan di partido ta menshoná, nos ta traha un hotel na San Nicolas, por ehèmpel. No ta djawo, no. 20 aña kaba e promesa ei t'ei, te awe e ta awoki ban wak si ta kulminá. E tempo ei ta ta algu ku hendenan ta ta kier. Awor aki bo ta wak ku e áreanan ku ta destiná pa hotel di bèrdat, ku por ehèmpel na Nòrt, ku ta áreanan ku ta destiná pa turismo, si no bo por konstruí hotel einan. Esenan tur a keda konstruí i e no ta bai kontra destinashon a ménos ku gobernantenan a kambia un destinashon kual a pasa den áreanan bo por bisa kaminda ku ántes lo mester a bin kondominio, nan a wòrdu kambiá dor di sierto ministernan, no ami en todo kaso, despues di mi tempu, nan a kambia nan hasi nan hotel. Anto esei ta nifiká ku bo ta haña tur tipo di hotel, no solamente grandi, bo ta haña boutique hotel, otro tipo di di konstrukshonnan. Pero loke tin awor aki no ta djis pa bai si bo ke hotel òf no. Ki bo ke ku Aruba? Mi no tende te awe i mi hasi hopi pregunta riba dje, ni di minister president, ni di por ehèmpel un eks minister Glenbert Croes e tembe, mi ta puntr'é kada reunion, kiko ta boso vishon i intenshon ku pais Aruba? E punto no ta e edifisio, edifisio ta bin despues ku bo a tuma un desishon ki den. Despues ku bo sa kaba ki bo ke. Ki men e hotel ei ta trese kuné trahadónan djafó na kantidat. Kiko bo kier? Pa tur bin keda biba Aruba òf nan ta keda korto tempu? Ki sorto di profeshonnan bo ke? Ta bin ku famia? Bo ta prepará aki na Aruba? Bo tin kas sufisiente? Bo tin skol sufisiente? Bo tin un situashon kaminda ku kalidat di bida hende ta sinti ya kaba ku e no ta loke ta? Hende ta keha asta riba e turistanan. Nan ta sinti ku e kalidat di turista no ta loke ta di ántes. Nan ta sinti ku e turista no ta spend manera ántes. Òf sinti no, nan sa. I ya kaba tin fasilidatnan ku ta tumando lugá pa yuda e turistanan aki ku e nan ta rabia, nan ta bisa konchale nos ke un repartishon husto. Shete biyon? Pero pa ken? No pa esnan ku ta traha den sektor i no ta tur di nan ta sintié. Ke men bo tin ku pensa hopi bon kaminda bo traha hotel, preisnan di kas tambe ta subi. Diskushonnan tin riba Airbnb, vacation rental etc. Bai i bin. Bo por diskutí riba dje. Bo tin merkadonan ku ta deseá esei i si hendenan no haña esei aki nan lo bai otro pais, nan ta bai den hotel. Esei ta nan choice. E punto ta Kiko bo kier? Si bo bini ku mas hotel, ke men bo ta sigui ku e desaroyo kinan sabiendo ku Aruba no ta bira mas grandi. Aruba su isla no ta krese. Bo carrying capacity, kon hopi ki bo kier? Un Aruba di 150 mil hende of bo kier mei miyon riba Aruba? Esei bo kier? Esei ta e maneho ku di Free for All ku Evelyn Wever-Croes a stimula. El a bisa Asta ku e ta sostené, esei ta niun aña pasá, e ta sostené un alternative legal pathway pa hendenan drenta di otro forma ku no ta riba e prosedura di ántes, e ta sostené pa turistanan bin traha na Aruba, mi ke men ni nos propio profeshonalnan bon ta trese bèk. Dikon bo no ta traha un ruta alternativo bon pa nan bin bèk? Wak e skarsedat di dòkternan, skarsedat por ehèmpel di hendenan den mental health, skarsedat di hendenan por ehèmpel den edukashon, skarsedat di hendenan den diferente sektor. Pakiko esei no? Hendenan den e parti finansiero tur ta bai den sektor privá, den gobièrnu no ta antrekkelijk. Awor ki pió ku e salarionan aki. Ki men, pa kontestá e pregunta kinan, kaminda ku bin hotels, e ta trese kuné ku e área bèrdat por ta ta bai beautify e, e ta bai bira mas sigur, pasobra tur esaki mester hasi pa e turistanan, pero tur kos ta bira mas karu. I esei ta hasi nos isla tambe mas karo. Ke men si bo no tin e desaroyo ei, ta un otro desaroyo. I bo tin ku pensa hopi bon kiko bo kier. Dus, pa kontestá esaki, e no ta djis sin mas si bo ke mas hotel mane edifisio, mane ke ta pintá kinan. Kiko bo vishon ta? Kiko otro bo kier pa Aruba? Esei ta e pregunta. Bo por bisa, bo ta stimulá, por ehèmpel, pa den nos kayanan prinsipal ban rebibé bèk. Ban pone, por ehèmpel, ku studiantenan por bin Aruba bin vòlg enseñansa ki nan biba den e playa, rebibé ta bin di mes moveshon. Un ehèmpel mi ta duna. Tin hende pensa, por ehèmpel, riba medical tourism, ku tur loke esaki lo por trese kuné. I asina bo por tin ideanan ku fecha ideanan ta nase kiko bo tin konstruí. No al rebes, no, si bo ke mas hotèl, anto kiko awor. No, e pregunta ta robes. No si bo ke mas hotel, bo mester sa kiko bo ke pa bo pais. E ora bo ta disidi ki bo ta bai konstrui. I loke hende ke awo? Nan kalidat di bida drechá. Nan kasnan, nan ogar, nan yunan nan derechonan, nan salud, nos grandinan ku ayudo ku remedi komo debe ser i tratamento, nan kalidat di bida. Gobierno bai laga atras un plan pa Port City, pa desaroyá henter e área di waf. Segun mi tin un, dos of tres hotel chikito ei riba. Bo konosé e plan aki? Ultimo ku mi a mir'el ta basta tempu pasá, pasobra mi ta kòrda tempu mi ta ta forma parti dje gobièrnu, bèrdat e tempu e minister Dangui Oduber ta ta bezig kuné. Ta ta den un fase mas trempan. Awor ki ultimo mi no haña un presentashon di dje, pero mi por bisa si ku mi sa di dje pasobra tei hopi aña kaba intenshon aki tei. Pero si nos bisa ori ban frena ku mas hotel, kon nos ta bai hasi ku Port City? Ah, mi no sa ki palabrashon nan tin, mi por kontestá pasobra mi mester wak dokumento kiko nan a palabrá, kon leu nan ta ku kiko nan a sera akuerdo kuné, si ta letter of intents òf si tin akuerdonan será di otro índole. Ami por papia si mi wak e dokumentonan. Ya, ya, ya. I pa lo, ki bo pregunta? I pa loke ta trata e kampaña mes, hopi hende ta bisa ke ta impredisibel. Bo ta sinti? Bon, tur kampaña en sierto sentido ta impredisible, paso semper bo tin sorpresa. Claro. I no kere ku tur e polsnan ku ta wòrdu hasí ta duna e realidat. E por duna un indikashon di sierto kosnan, pero manera mi a bisa kaba, no ta tur hende ta bai subi online si nan ta trahando, nan ta bai yena konan ku QR code, bai vota den tantu sekonde yena tal kos. E no ta traha asina. Hopi hende ta full bezig den nan trabou, por ta ni telefon nan por koy, nan no por subi online, etcetera, etcetera. I tin hende ta opta pa no ni yena e kosnan ei. Ya, nan ta lag'é pa nan mes i ora e dia yega, bo ta bai wak si bèrdat loke a wòrdu predesí ta asina òf si ta ta dor di propaganda pa sierto polítikonan un mas hopi ku otro. So awendia, nos bisa komo ta, Patrick, tur kos ta karo, tur kos ta kosta plaka, tur kos ta airtime, mi ta komprondé esei, pero e ta trese sí kuné ku esnan ku tin mas plaka por profilá mas hopi i ku material tambe. Ke men si bo ta wak ménos material no ke men ku hende no ta traha. Nan ta traha diferente. I esei m'a demostrá kaba elekshon pasá ku sin material, sin plaka, sin nada nos por a traha hopi duru i nos a saka dos asiento. Ayer anochi mi ta den un grupo di amigunan anto klaro mi ta kere den ultimo siman aki e prome kos nan ta bisa bo ta bonochi I e di dos ta, kon bo ta wak? Esei ta e pregunta. Anto, nan nos a yena riba papel, no? Nos kòrda kiko bo bisa tal dia. Bo ta pone tur di un partidonan kuan. Anto mi ta kòrda ora yega na mas, un amigo di mi di, bo sa, mi sa ki pa mi yeni nan. Mi bisa dikon? E di pasobra e ultimo elekshon mi no a yen'é i mi a haña un skòp aki. E señora sali ku e dos asiento. Entonces esaki ta keda faktor sorpresa. Hopi bon. Ke men, ke men ku Marisol bo por konfia pasobra esei no dun'é un chèns. Pero mi ta kere ku lokual ku mi ta skucha afó si ta manera ku Speed ta bisa mas trempan e hendenan ta un tiki no contento, no satisfecho. Mi ke bisa, mi ke bisa dechi. Nan ta papia di cambio y y bo sa ora bo bisa cambio tambe ta bo por bo por haci mitad cambio of nos ta cambia of no. Cambio di gobierno. Si, pero hendenan ta papia di un cambio. Mi ke ta habri un coalicion. Esei ta ora mi scucha di un cambio Marisol por ta bo ta bisa mi no bo ta robes. Mi ta sinti cu ora mi bisa bo un cambio ta pasobra nan no ke mep bin bek. Esei mi tin, esei ami ta interpreté. Asina mi ta interpretá. Awor, por ta, pero mi ta skucha di biaha di político ta bisa, no, no, nan men otro tipo di político. A veces sa nan te, no wak, ora bo yega un kas di un hende, Marisol ta yega, anto nan ta bisa bo nan ke un kambio, ta pasobra un kambio no ke men ku mep ta bin bek. Mester nan ke mep bin bek. Pasobra bo no tin kambio. Por ta mi ta robes, señora. Tin hende ta expresa abiertamente, abiertamente pero den circulo mas cera, cu nan ta wak, por ehempel, cierto partidonan tradicional, mep den e caso ki nan pasa bay, y nan ta wak e forma con ta campaña tambe, cu lo tradicional di semper, y caminda cu niun conversacion lo bo por hiba cu tur e buya y grito y grupo, y nan no ta ni abri porta. Ya, esei ta un realidat. I mi ta kere ku bo mester por komprondé ku si un hende ta den un situashon adolorí, difísil, ta un kombersashon e ke. I un atenshon, i no esei so, i no promesa falso. Bo mester bisa kon na manera nan ta. Bisa ku tin un landspakket. Bisa ku tin pendiente einan un rijkswet, ku minister president ta hala padilanti kada be. Kitando di su responsabilidad, halando e padilanti. Bo sa kiko e men si ya le tawata te ya bo tin dos tres aña caba bezig den un situacion cu bo ta sania bo parti finanzas di bo pais, bo ta sania bo bo situacion di bo begroting y tur cos, awor aki ta hal'e padilanti, hal'e padilanti te ora ke no tey mas. Esey ta triki. Hal'e pa otro aña mei, paso supuestamente eleccion ta ta na juni, hal'e pa e tempo ey. Awor ke la bin eleccion bin prome. Y mi ta kere nos no a tene como secreto ku nos ta sostené e pensamentu ei, no paso nada di kitamento di outonomia, pero juist pasobra ku nos ke saña loke nos tin i no tir'é pa nos yunan, bo yunan mañan ta bai dil ku un presupuesto kanfuñá sin sin jaarrekening, pasobra e gobernantenan promé kuné no ta a huza nan responsabilidat pa kab'é, pa no terminá nan trabou komo debe ser i pa no perkurá pa tur kos ta na òrdu. Ken kier esei? Awendia, nèt e hóbennan ku bo sta menshoná hopi, nan sa di tur esaki tambe. Ki men no hóbennan so, e adultonan, nos grandinan, tur ta konsiente dje esaki, hendenan no ta kens. I esei ta trese kuné ku mi ta hopi ansioso pa wak un bes mas e votashon, pasobra e no ta un elekshon di djis programa di partido, tur hende por traha un programa di partido. E ta un elekshon di si bèrdat bo kier un repartishon husto, I no por ehempel ku un advocaat kantoor, esei tin tur trabounan i si algo no pasa e via nan, nada ta bai, tur kos ta tranka. Tur kos den sektor hotelero no por kana sin esei. E ta abnormal. Ta kosnan abnormal. I mi ta bisa es mas, hendenan asta haña miedu tin biaha pa ekspresá sierto konan pasobra nan ta sinti ku nan ta bai wòrdu persiguí. Ki manera ta bai hopi leu. I men awor aki mi ta kere pueblo su vos te wòrdu skuchá dia seis di desèmber. Bo tin e e sheet di vota, mi no sa si ta den e buki kinan. Como laga Sí, bo laga. Esei ta un revista pa señor. Regal'é nan públikamente nan Patrick pa e bai. Ate aki. Kiko bo sta wak? E promé lista, Partido Mas. Ate aki. E promé. Ke men bo bo Blou. bo bo Hopi bo ta fásil. pèrdè, bo ta pèrdè. Hopi fásil. E number un riba e e lista kinan, paso en bèrdat tin bia ta bo ta wak hopi polítiko ta Number partisipá na un elekshon. riba lista unu. Lista uno, number un, i nos tin shete kandidato kapabel i nos ta wak bèrdat un kantidat di komo djesun partido, kual ta hopi, hopi polítiko. Nos a bai atras, no? Elekshon pasá nos a 12. Atras, mi sa si ta atras. 12, Ya, último último elekshon ta 12 partido. Awor nos a bai na djes, ta tin 13, kòrda bon, ta dos a keda no haña firma, si no ta 13 tambe, pero dos a keda afó. Mep a yuda un. E asuntu di haña firma ta un otro kos. Laga nos ta honesto over djesei. Si un partido no ta logra haña su firmanan riba propio forsa, i e ta wòrdu yudá dor di otronan ku lo no vota p'e, esei ke men bo ta krea un speransa falsu pa pone un partido partisipá na elekshon. ku mañan tin un chèns ku no ta haña un asiento, anto e asiento restzetel ei pa ken a ta bai? Pa partidonan grandi. Ja. Ya? Anto esei ta algu ku hende mester ta konsiente E último di elekshon sistema. tin sinku restzetel. Hopi. Hopi, hopi. I i segun e pronóstikonan tambe òf e e datanan ku nan ta kore, nan ta mira ke biaha aki trobe e ta sinku, asta ta pensa ke por bira seis asiento. Ta hopi, ta bintiun asiento. Pero e realidat loke señor Marisol ta purba splika tambe, mas partido chikitu bo tin ku no ta bin haña asiento, mas restzetel nos ta bin tin. I e restzetel por bai tur banda. I bo ta bin haña partido ku de facto bo no tabata kier, ta end up den gobièrnu riba bo kabes i boto. Wel, esei tin te maken atrobe un bes mas ku ora hasi e parti di firmanan, ku bo tin ku yega 500 i piko firma, ku ta bai yama hende pa sostené pa duna firma. Anto esei ya kaba ta trese ku un situashon ku Ta bini extra partidonan ku kasi sigur no ta bai hale riba propio forsa i ta bai bira partidonan ku ta bai yuda partidonan por ehempel suma grandinan. Kual le momentonan aki ta loke pueblo por ehempel no ke wak mep bek. I mi ta kere laga nos ta hopi kla den esaki, nos di partido mas no kier pa e tipi gobernashon aki sigui, nos no ke wak, no ta bai djis pa e partido, ta bai pa e forma di goberná, e e arogansia ku a trese kuné, E forma di pensa cu ta nan por sigui continua di e forma aki y hasta tu huzando cada be partido chikito como spare tire, nos pone asina, despues tur ta end up cu problema, gobierno ta kibra prome cu tempo, e partido chikito ta haña e falta, eleccion ata nan te atrobe, e partido grandi. Dus esey ta algo mi ta kere pueblo tine door, esey por trece cambio cune den votacion. Marisol Tromp ta hunto cu nos aki nan, e ta candidato number un riba e lista number un riba e stembiljet pa dia di bo bai vota. Dia seis di december bo ta bai haña e biljet grandi y a caba Interprint a printan caba cambia nan ta cla pendiente pa entrega nan e siman aki Ya na caba 70 postkantoor stembureau. postkantoor a cuminsa ricibi caba e e un basta ya caba di nan haya como 10,000 caba nan ta bezig ta preparando nan ta armando nan pa nan yega nan cada pa yega na post kantoor Post Aruba NV y tur cas la haya. Mi e prome tag di 10,000 a wordo arma ta bay tin hopi mas ta bay tin un total di 35,000 ke men tur cas lo bay haya un co y nos ta bay tin tambe diferente area apart cu a bay riba 30,000 pa post kantoor lo bay tin algun na diferente lugar localidad por ta na Subway por ehempel. Na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, algun lugarnan strategico cu nos bo por pasa busca di bo. Señora, hopi danki. Exito, tene. Prome cu mi yama boso ayo, mi ke djis a haci uso di oportunidad pa bisa cu den dianan aki mi ta lansa un buki. Onverzettelijk. Ja, a yama Onverzettelijk. Na papiamento crioyo. Awor aki e ta e ta un buki cu ta describi mi di bintishete aña den politica. Bo falta un microfoon einan si. Sí, mi ke sa microfoon ta mas aki banda. Paso tabatin hopi microfoon, esaki ta des mi bo Mare, na Kòrsou e chòkòi ta bisa ba sali malo kaba. Esei ta esun ku ta pone pontifical na mi boka, sí. Pero e ta e ta di e bintishete añanan den politica, e ta skribí pa un eskritor hulandes, den e kaso aki nan señor Kees Beekmans, kende na Hulanda ta un konosido redaktor di diferente korantnan grandi i tambe un eskritor i dosente. I den añanan ka pasa el a hasi hopi entrevista riba e parti di politica i muy en partikular ku mi persona i di esaki sali e publikashon aki ku 20 hoofdstuk den dje ku ta relatá di diferente temporada i diferente topiko, e historia, akontesimientonan, loke a sosodé i muy en partikular for di mi perspektiva ku a pasa den. I mi ke invitá tur tur hende ku ya di e dianan ku ta bin ora ku e wòrdu ofisialmente lansá. E ta na hulandes? E ta na hulandes. I futuro? Pakiko? Pasobra ku mi kier pa henter Reino Hulandes por les'é. No solamente nos akinan ku ta dominá papiamentu etcetera, pero mi kier pa henter Reino les'é pasobra tin diferente mensahenan i susedidonan den dje ku ta importante pa esnan na otro banda di osean Tambe tin konosementu di dje muy en partikular paso tin asina tanto onderhandelingen ku Hulanda, bo por bisa akuerdonan ku ta wòrdu será i pa nan komprondé e kultura polítiko di un isla, kiko esaki ta nifiká. Bo tin kontakto ku Hulanda, señora? Ku polítika Den Haag? Semper. Pasobra loke mi ta skuchando ta aki ku e último tempunan nos relashon ku Hulanda bai hopi tras i I bon, aparte ku na Hulanda e politikonan tambe a kambia, tin partidonan nobo, hendenan nobo, pero e apetit pa Caribisch Nederland no ta manera antes. Ke men nan ta hopi lihé komprendé awor ku tin un asuntu di komo shen trinta mion euro ku lo a bin richting Caribisch Nederland ku nan a gewoon skrape for di presupuesto. Y e ta un tendencia mi ta haya fastioso y tiki peligroso, mi ta spera cu esaki tambe ta algo pa pueblo tene cuenta, pa ken bo ta vota. Aki nan nos mester poco hende cu experiencia, cu por yega Hulanda y bay negosha cu Hulanda y cu Hulanda ta bay confia. Pasobra e ultimo añanan, specialmente gobierno na mando bay laga un un sabor amargo atras. Mi ta comprende, mi a kere cu hasta nan a lubida, pero e E joke cu Rocochon cu Adi Thijssen bay haci cu CFT den den parlamento pa cambia un ley bin cu amienda. Mi ta papiando cu hendenan di Hulanda, mi ultimo bishita, nan ta bisa mi Patrick e coy ta un un flechazo den corazon cu Hulanda no ke laga bay y door di esey e confiansa den Aruba ta, so antes bo ta pidi Aruba un co, bo sa cu Aruba di cumpli, so nos a parti di Reino, pero e momento cu dos politico den parlamento bay opta pa Purba saca un pia pa Hulanda trompica na un manera hopi falso a pone cu awe nos tin un raft riba nos ta folga riba nos y mane mi ta ripara ki nos no por sali fecha tampoco pa motibo cu no tin confiansa. Si, ta asina cu ama conoce e parti di Hulanda y lanos bisa reunionnan cu nan Desde ku a drenta politika ta tin un otro kultura si, pasobra e tempu ta tin otro desaroyonan kaminda ku ta tin islanan ku a bira pais, loke a pasa espe manera Kòrsou, Sint Maarten, tur esei ta otro tempu di di bo bisa stadkundige verhoudingen, ta otro tempu. Despues dje esei a bin mas un aksento riba kon pa koperá ku otro, kon pa traha huntu i vooral di e parti parlamentario tambe, kaminda ku tempunan ya ta hopi ya diskushon, rabiamentu, pleitamentu, el a bai mas den direkshon di samenwerking. Pero, mi por bisa si, no lubidá, esnan ku ta biba na Hulanda i e polítikonan den Tweede Kamer, hopi bia nos ta kere ku nan sa tur kos di nos. Nos aki sa hopi di nan. Aya, bo tin 150 lid sintá ei den, di kual ta un grupo chikito, te komesi ku ta bin ki nan, i hopi bia nos ta zundra nan tambe, meneer Tempi Bosman i Van Raak, nos ta zundra nan, pero nan ta esunnan ku ta interesá. Den nos islanan y pa dicidi y papia y scucha y pa asina y trece e pensamentonan bek den Tweede Kamer of Eerste Kamer. Y loke nos ta wak ta cu bo tin cu compronde cu hopi bia nos ta yabou nan no ni sa varios cos ni di Aruba ni dje islanan. E ledennan di Tweede Kamer mi ta papiando di dje. Tin bia bo ta puntra nan algo por ta nan lesa un buki di Caribe of nan bay vakantie. Pero e e parti real ta e e gruponan bo por bisa cu ta echt den e comisionnan cu ta Onderhandel ku nos ku ta toka nos. Loke mi por bisa ta ku mi a wak den ultimo añanan kinan desde ku a bin CFT ku tur eseinan ku ku LAFT ku RAFT ku tur eseinan i nos a wak muy en partikular sierto partidonan bo bisa mas rechts nan no tin pasenshi. Nan ta bisa bo bon kla tende asuntu dje debe ei ku tin e tin ku wòrdu pagá bèk pasobra ta nos plaka di pagadó di belasting. Awor tin partidonan ku tin un idea por ehèmpel pa e plaka ku nos tin ku paga bèk souiso Bai den un fondo controla pa Hulanda y Aruba y vigila, supervisa. Anto nos e placa ey wordo inverti, so con cu bay bin Hulanda ta nos madre patria y e bira manera un tipo di cu nos por coge e placa aki en be, pasobra mi ta kere Hulanda no mester dje placa. Nan kere, pero mi ta kere nan mester dje, pasobra nan duna otro paisnan tambe hopi placa. Regala. Mas cu Aruba. Mas cu Aruba. Pero hinke den un fondo y y inverti den Proyectonan pa Aruba. Bo tin un apetit p'esey? Mi ta kere nos mester realistico y mi ta kere tanten cu nan ta wak cu nos no tin un, bo por bisa un. Ni jaarrekening nos tin. Ja, juist. Nos tin ni jaarrekening, banco serio, Nos tin surplus un surplus cu bo no por verifique y tanten bo no tin un disciplina financiero y cu nan ta wak un minister president ta blo hala cos dilanti, hala cos dilanti y el a firma algo, despues ta bisa ta contra, el a firma algo, despues no ta cumpli, el a firma algo, despues ta bole hal'e, anto e ora bo no por ta serio. E tempo di Van Huffelen, ainda nos a wak un tendencia, pasobra ta D66, ta zusterpartij di mep, bo ta wak un tendencia cu nan ta keda dialoga, pero loke mi ta wak awor aki ta no nonsense, ta cuenta di afspraak is afspraak, manera semper ta. Afspraak Y is afspraak. no lubida, e Hulandes tambe tin hopi problema den su propio pais, nan eleccion wak con esey tambe a bay, y nan tin cierto Union Europeo tendencianan. caba di, caba di, Bisa nan keda atrobe? Ki nan presupuesto, nan, nan a. Duna Keurig un af. onvoldoende. Nan tambe tin ku duna kuenta. Na Union Meskos Europeo. ku nos ta duna kuenta, bo ke yam'é asina, a nan tambe tin ku hasié. Ke men pa nan I di esaki tur ta pais algo di Europa normal. di Hulanda so wòrdu afgekeurd. Wel, esaki ta algo normal pa nan. Loke nos ta protestá kontra dje, pa nan ta algo ku añas kaba nan ta hasi den Europa i ku nan tin tur e polítika ei ku nan konosé kaba i hopi be nan tin asina tantu problema den nan mes ku nan ta bisa e plaka ei ku ku a fia ta nan plaka di pagadó di belasting i nan kier e bèk. I nan ke wak un disiplina tambe pa kumpli ku esaki. Esei ta loke nan ta ekspresando den Tweede Kamer i mi ke traha videonan dje esei tambe. Señora hopi danki i éksito den e último siman di kampaña ku. ta bai sigui prome ku elekshon. Danki. Spero ku bo logra loke bo ke. Thank you. Pueblo lo papia. Pueblo lo papia. Esei ta señora Marisol Tromp. 6 di december, lista number uno. Candidato number uno. Ke men mane bo habri bo stembiljet, esei me. Pap, prome. Prome i nan, den e lista blou. Nos ta bay continua cu mas informacion, shownan, pasobra nos un caba ainda. Pero naturalmente, prome ke esei, mi kier a bisa bo cu Birkenstock Store ta continua cu su Ku su baratio di Black Weekend, 29 i 30 di novèmber, 30 te ku 50%, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Probechá! Bai buska tur loke ta sapato, slòf pa mucha, pasa pa tras, oh, pasa, pasa, slòf pa mucha, etcetera. Tur esei nos tin pa bo aya na Birkenstock Store, Food Fit di Birkenstock. Tambe mi kier a bisa bo ku Celtronics, bo tin ku probechá awe promé ke dia bai. Ta hopi kos nan tin. Nan ta habrí awe te ku shetor di anochi. Di seis or di mainta nan habrí te ku shetor. Nan ta na Sabaneta, nan ta na Tanki Flip, den Kaya Grandi tambe. Hopi kos ta prijs spesial. I kere mi, ami a bishitá Celtronics. Ami por bisa bo ku nan tin hopi bon prijs. Bo mester un freezer, brother? Bai busk'é. Einan ningun kaminda, ami ta shop around, ningun kaminda bo mira un freezer. Asina bon prijs manera esun ku maya na Celtronics. Nan tin telefon, celular, Samsung, iPhone, nan tin pa bo tambe loke ta flat screen TV y un cantidad di cos mas cu ta warda ariba abo. Tambe Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 Tuma contacto cu nan mesora awe. Island Finance tambe ta ey pa bo. Ku un loan si bo tin mester y e ta bay te ku 30 mil florin si bo tin interesa. Oxi Plus ta corda bo ku bo ta den e last lap pa bo bay Botica Dakota na Dakota pa busca bo Oxi Plus, bo paki di Oxi Plus y bo ta haya free sample tambe. Probecha ku Kumpra bo Oxi Plus na Botica Dakota, biba bon, e ta yuda bo pa bo mantene bo bista bon, sirkulashon di sanger, tambe pa diabetes, tur esei e ta yuda bo. I na Hulanda tambe riba oxyplus.nl e por yega serka bo. De Impuls ta un juice sabroso ku mi ta bebiendo awor aki, ala basha poko pa mi, kinan pasobra nan manda un danki tambe pa e juice ku bosnan a manda pa mi. I De Impuls ta bon, baha bon e garganta, ya bo sa. E ta, ami ta dal e ginger lime. Koe ta tremendo ku poko ijs, un cup yen di ijs tin aki, koe ta freska bo garganta i kore ku grip tambe. I kòrda tambe ku nan tin e azeti koko tambe ku ta importante tambe pa bo hunta bo kurpa òf kushiná bo por kusha tambe ku e azeta aki. Aruba no move pasobra nos un kaba. Keda bo ei mes, nos tin hopi kos mas pa bo awe. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general, Ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo politiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba. John Hart, number 12 riba e lista berde. Si bo ta meta ku hart, swai bo man pa mi mira. Bo ta mete cambio, John Hart pe por guia. Awo, awo, e lista berde, berde, berde. Una John con confianza, sigura nos a cara. Tune bo confianza, sigura nos a cara. Curazón. E tin Aruba na curazón, curazón. E tin Aruba na curazón. Te sostengo, van por tu cos. Te sostengo, van por tu cos. Humilde y sincero, hopi determiná, hopi íntegro, un perspectiva nobo. Pa pais den mihó direccion, e sonan gana bo. Te sostengo, 6 di december awor, Buta bo voto riba John Hart, number 12 riba e lista. Partido avp ta preocupa cu e desaroyo den turismo. Con partido avp por ta preocupa cu e situacion aki si nan ta e causante di e situacion aki? Ex ministernan di infrastructura a otorga permisonan pa construi 7000 camber di hotel. Scucha bon, 7000 camber di hotel cu lo mester a wordo construi. Kada hotel riba e high-rise area tin un averahe di 400 kamber. Esaki lo a nifiká ku lo mester a bai konstruí 17.5 hotel èkstra. Naturalmente esaki tabata inaseptabel i ta p'esei desde aña 2017 nos a logra redusí e kantidat di kambernan di 7000 kamber pa 2000 kamber i resientemente nos ministerio a introdusí un maneho nobo di otorgamento di permiso di hotel hustamente pa evitá ku e 2000 kambernan aki lo wòrdu konstruí. E intenshon di e maneho nobo aki ta pa redusí, mitigá i para e ekspanshon di e 2000 kambernan aki ku ya kaba tin nan permisonan di tantu erfpacht i bouwvergunning in place duná pa eks ministernan di infrastruktura. Aruba, e momento ta awor! 6 di december, si perde gana, Aruba ta gana! Cu bo confiansa, nos Aruba tin speransa! Avp, awor! Aire fresku, sanger nobo, pa Butterco. E momento ta, pa Butterco. E momento ta, Wendrick Cecilia, determiná, ku kurason pa Aruba, krema Butterco, ku AVB, pa Butterco. Wendrick Cecilia, number uno riba e lista di AVP. Sí, mi ta usando e cabo pa un par di lunas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxy Plus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxy Plus. Oxy Plus na tur botica rond Aruba. Konosementu di importansia mará na sanger nobo. Ku un vos resonante. Bo tambe kier un chèns. Bo tambe kier ta parti di e mayan ku nos ta kuminsá awe. Hasi di bo talento, amor i pashon e sosten pa bo i bo sernan kerí. E mama soltera sostení den su afan pa duna su yu un mihor mayan ku awe. Hunto, grandi i chikitu, sin destinshon di religion, rasa òf sekso, hunto nos ta bai krea. E trahadó balente ta importante pa ta parti di e perspektiva. E hóben aspirando pa su talento deportivo wòrdu rekonosí. Huntu nos ta bai krea perspektiva. Vota number dies, Marlon Snake. Amigonan, awe ta Bushiri y Madiki, nos ta bolter cos. E bario ta visto cu Aruba completo ta cla pa e cambio. Aruba ta sinti caba cu e momento aki ta e momento pa nos brasa e vision di Partido di Pueblo Arubano avp pa trece felicidad bek den nos hogarnan. Nos grandinan ta warda e momento cu nos por pone 700 florin riba e pensioen, cu nos por duna nan nan remedinan bek. Nos yunan cu a bay studia ta warda e momento cu Aruba por bira un lugar atractivo atrobe caminda cu caminda cu caminda cu nan por bin bek. Nos comunidad ta brasando e momento aki. E momento di cambio ta awo. E momento pa bolter cos ta awo y Aruba ban cana, ban marcha, ban lucha, ban drenta cada cas cu e amor, cu e fe y e speransa cu nos ke comparti cu nos conciudadanonan. Esaki ta e momento. Aruba, uni cu nos. Esaki ta e momento. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho, cu accion. Accion pa un miho Aruba. Cu accion, vota p'e cambio. Cu accion 21 y progreso. Accion ban biba miho. Cu accion 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, Aruba ta caro. Esaki ta locual cu realisticamente Partido Futuro lo kier haci den un prome tres luna di un gobernacion. Baha prijs di gasolin door di kita parti di e BBO cu tin ariba gasolin. Baha e loonbelasting pa ora cu abo haya bo payslip fin di luna bo tin mas placa directo den bo man. Hisa e belastingvrije voet pa menos hende mester declara e inkomstenbelasting. Hisa e reparatietoeslag pa e pensionadonan y tambe p'esan cu ta gana salario minimo. Inicia un proyecto di subsidio pa instala solar panels ariba tur scol na Aruba pa eventualmente mayornan no mester paga aircogeld mas. Diseña e futuro di bo pais. Skirbi e soño di bo pais ku rais. Inspirashon pa bo nashon ta den bo man. Ban skirbi hunto e rumbo di nos mañan. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, kosechando futuro. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, kosechando futuro. Ningun soño ta muchu grandi, muchu menos sin importancia. Ora ku bo skribi bo soño ku rais, bo ta manifestá bo deseo pa nos pais. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, cosechando futuro. Diseñando nos pais pa hacié un realidad. Ban nos bota fe. Aruba, nos pais ta den un crisis. Nos grandinan no por continua asina aki. Nan tin cu kies entre cuminda of remedi. Nos hubentud ta bayendo atras. Nos barionan ta cay for di otro. Con por ta posibel cu nos ta propaganda un pais di cinco estrella ora cu nos hendenan ta biba den miseria? P'esey cu vision, perspectiva y dedicacion, nos dies prioridadnan concreto ta bay trece un alivio pa pais Aruba. Ami, abo y nos tur hunto tin cu trece e cambio dia seis di december. Vota Stephanie number kuater ariba lista di avp. Sigur ku si. Yega na biehes despues di a traha henter un bida mester ta un privilegio. Pero lastimamente na Aruba e sistema actual di pensioen ta yen di inhusticianan. Como PPA nos a scucha diferente opinionnan riba e problematica aki y den plan Nos Aruba binti bintisinco binti sinkuenta nos tin e solucionnan pa elimina e inhusticianan aki contra nos pensionadonan. Nos proyecto ta contempla aumenta pensioen di behes, vrijstelling di impuestonan, facilita e acceso na vivienda y remedinan pa nos pensionadonan. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di e beneficionan economico di e isla. Vota PPA pa un Aruba mas prospero. Dia seis di december vota PPA pa un Aruba fuerte y uni. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo enseña. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di 8 or di anochi. T'e fecha aniversario 45 di Musical Time. Cu e presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips, Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. Musical Time ta celebra su di 45 aniversario. Bon por keda afo, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, ban nos vota Mervin. Un dama cu ta cla pa traha pa su pueblo. Esta vulnerable justicia social en atencion special. Mervin Guaya Rasta BP, Mervin Guaya Rasta BP. O compromiso ta cune. Ban nos vota Mervin Guaya ABP, experiencia, íntegro y sincero. Un corazón pa su pueblo. Ban nos vota Mervin Guaya ABP. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Simianan ta planta, ban nos tur cosecha. Raiz a sali fo'i tera i a pipa lidera. Vote Raiz again, we cultivate it, protect we nature, pa nos tur por sembra. Vote Raiz again, we cultivate it, secure the future for the young and older. Herschel for the people, humble and a leader. Adulto na mayor, cu cuido y amor. Vote Raiz again, we cultivate it, stimando nos patria, escudo y bandera. Vote Raiz again, we cultivate it, tambe respetando pueblo su derecho. Ay, bang, bang, nos vota Raiz, junto logra meta. Raiz, grandece Aruba, unión nos fortaleza. Vote Raiz again, we cultivate it, moving with dignity, a strong one top and a tree. Vote Raiz again, we cultivate it, our integrity, Herschel, the one for win. Clifford Heyliger number shete riba e lista di AVP. Clifford Heyliger The man that get things done all the way. E ta trece un cambio den ley y labor. E no stop tur abuso contra e clase trahador. Honestidad, integridad. Clifford Heyliger Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. On the list of MEP. Alvin. Now things are real with you now. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. Say, say. Red dot for Alvin. Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10 on the list of MEP. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Dangui Oduber, kandidato riba lista di mep, lo keda inová i transformá nos futuro. Inovando, transformando nos futuro nos ta kla p'e otro. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigurá. Number dos nos tei vota, lista hel nos tei vota, number dos nos tei vota, mep tei vota. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigurá. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. Ta exactamente dos or mas 30 minuut, dos or y mei. Na Kòrsou nan ta bisa mitar y tres. E ora exacto kinan den studio. Y manera bo sa, awe djabièrnè ta dia di lokura. Awe ta Black Friday. Ke men tin yen special aki, aya, descuento, otro caminda. Y na aeropuerto tambe tin descuento, tende? Pasobra e aerolínea nobo cu ta cuminsa bula pa Aruba dia diesocho di december proximo, esta Gol, cu ta bula for di Sao Paulo directamente pa Aruba, straight flight, di Aruba Guarulhos, Guarulhos Aruba. E ta un round trip cu nan tin un special pa eso. Te cu diesocho di anochi bo por cumpra bo pasashi pa solamente sinku shen y bintisinco dollar pa bo bay um, Bay bin bek. Bay bin bek. 525 dollar round trip. Ta un, un ganga esaki ta, pasobra bo no ta bay a prijs ki. Kon pa bo kumpr'é o pa bo reservá, bo tin ku subi riba gol.com. Online, bo ta awe te ku diesocho di anochi, bo ta kumpra bo pasashi awe na prijs speshal di introdukshon, probechando di e Black Friday awe. Gol. Te Brasil. Te Brasil bo ta bai. So na den studio na momentonan aki nos tin señora Wendy Peña Rodriguez. Dikon? Pasobra e ta bai papia un tiki ariba e Familias por la Navidad. Ta bai tin un evento dia prome di december, sheto di anochi. Anto e ta bai konta e ta un evento gratis. Ok? Anto e ta bai konta Ken ta organisando esaki? Kiko e ta i kiko ta e mensahe ku nan ke manda i ken lo ta bon pa tei den un okashon asina speshal i bunita kaminda familias por la Navidad asina yama e e evento e ta bisa bo na unda ta bai ta anto señora un felis atardi kon bai? Bon, danki pa boso invitashon, oke men pa bosonan duna nos e oportunidat awe pa nos por hasi un invitashon ofisial pa tur hende. Sí, esaki ta Familia por la Navidad. Nos ta trahando riba union familiar ke men nos kier pa tur e familianan por partisipa den e evento aki ke ta un evento mundial ku nos ta selebrá den sinku kontinente mundialmente mesun dia, promé di desèmber. Anto nos ta invita tur e familia, henter familia ta welcome. Pasobra nos ta bai ta den Palm Beach Plaza Mall, esaki ta LG Smith Boulevard. Bos tin un lugar ei nan? Sí, nos tin el stage ai man, ai mismo. Ah, e ta bai ta parti abou? Sí, e parti di abou den mesun mall. Ah, e ta un lugar publico? E ta publico, e ta free. Free pa tur hende, e no tin ku paga, simplemente nos ta invitá pa e famia yega nan i tuma e grato momento di por kompartí na famia. Nos ta bai tin manera e puesta en esena di e pesebre, e nasimento di Hesus. Nos ta bai tin gaita, nos ta bai tin billansiko, nos ta bai tin un aktividat hopi, hopi leuk pa tur e familia por enjoy. Antobra esaki ta un invitashon pa no no por pasa desapersibí. Tur e famianan di Aruba mester bin. Mester bin djadomingo, e ta shete or di anochi i. I kiko lo mira einan e dia? E e dia ei ta bai bira un dia especial. Bo sa dikon? Pasobra bo ta bai tin e celebracion di nacimento di Niño Jesus, di Dios. Anto tur hende ta bai tin un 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 encuentro bunita pasobra nos ta bai tin e muchanan ta bai haci un expuesta di e pesebre. Muy bon. Sí, antobra tur e familia por enjoy, bo por invita bo bo prima, bo ruman, e muchanan con wela, con tio, con tata. Un pesebre bibo. Yes. Okay. Anto idea ta pa nos haci unifica e famianan, trece e reconciliacion. Pasco ta pa nos celebra e nacimiento di Dios. Anto ke men nos kier esey? Uni tur e familianan de tur Aruba y bin conoce mas di loke nos tin pa boso tur. Pasobra ta algo especial por comparti algo cu ta edifica bo, cu ta yuda nan pa bien, no? Tur e familia mester tin Dios. tin mester di Dios na cas. Shownan djadumingo awo e ta bay ta sheto di anochi y bo ta bon bini ke muchanan, famia, mama, tata, yu, rumannan, tur hende ta bon bini. Ta un lugar, un momento hopi special. Familias por la Navidad, un cos pa famia completo cu hasta e nacimento di Niño Jesus den un forma en bibo y cu shownan special tambe. Korekto. Shownan espesial puesta en esena ku tur e mushanan ku ta partisipando. Músika. Músika, sa bai tin gaita si, tur kos. Ambiente navideño. E ta tur ambiente di Pasko. Hopi bon. E ora ei danki pa informashonnan aki. Aruba bo ta invitá. Ya kaba señora Wendy Peña Rodriguez ta splika kaba ki tur ta na kaminda i nos ta spera bosnan djadumingu awor na Palm Beach Plaza. E parti abou ta bai tin un escenario, un stage, caminda ta bai tin e evento special y bunita aki. Caminda deseo ta pa tin tur famia hunto e anochi aki. Danki a boso dos pa e invitacion. Mi ta hopi contento cu boso por ricibi mi awe. Y si, nos ta nos ta warda boso tur, asi que welcome. Danki. Esey ta un evento cu ta bai tin, nan ta spera bo. Ok. Nos ta bai sigui, Patrick. Den e fase final aki nan, kordando un biaha mas tur hende ku meskos bo ta hayando, e bo sa tin hopi keho no, ariba e kachinan di voto Patrick. Kachinan di voto pasobra nan ta bisa mi ku tin yen di kachi voto ku no ta yegando i otronan ta haya karchinan na nan adres kaminda Pasa bon. Caminda nunca, nunca di nan bida e hende ey a biba. Tin un, tin un, Na e adres. Tin un problema serio. Tin un verschoning aki cu e, e nan mester bay atende cune. Bia pasa caba e, e, e director di censo a menciona cu nan a haci un verschoning caba den e, den e, nan, nan bestand. A saca hopi na afo, etcetera. Pero aparentemente tin un co cu no ta bon si. Pasobra demasiado hende ta bisando cu, por ehempel, na un cas a yega shete. shete invitashon pa bai vota di hendenan ku nunka a bibi nan. Ke men cuestion ku ama i huur den pasado. Mane mi kas, mi ta huur mi kas, ta mi ku mi so. Awor si mi haña shete hende na mi kas, algu ta klòp. Ke men mi no sa si bo mester awendia ku ku retonan di ICT, ku computer, software, por ta un kos a bruha anto ku a bai den otro, mi no sa. Ma papia ku direktor di senso, el a splika mi di Patrick, nan por manda mil Invitacion mes na bo cas. Pero dia di vota bo mester tin un karchi y bo mester tin bo ID. Ta un bia bo por vota. Sí, pero ruman, si bo ta mal mandá Pascal, bo papia cu ne, e bo ta pone un presion ariba e lugar aki tambe. Y bo ta pone, bo hasta kibra hende su smak di bay vota, pasobra si mi karchi yega, mi ta bay vota. Pasobra mi ke bin gina, mi busca un duplicaat, mi no tin lift, mi no tin ki, bo ta haci trabou dobel. Mi ta kere, si, si, si censo bo manda e ko, por tanto mi sa, ay, pero bo bisa, no, no, wara, wara, wara. E como si bo a manda nechi si. Tin hende ku ainda no a haya nan karchi voto, nan ta bisa ku bo mester tin bo brievenbus pa bo hay'é, pero si bo ta manda na mi adrès sinku karchi, so a papia ku hende ku tin ku tin a haya karchinan, otronan a haya karchi kibrá tambe, mi sa si e koi ta normal, mi no sa kiko por a pasa ku e karchi a bin kibrá, pero si bo ta bisa mi bo ta haya na e adrès ei, korektamente poní no, e adrès ta poní, no ta kuestion ku nan e postbode a hasi trabou robes no, e adrès si ta Macuarima tanto, el a yega na Macuarima tanto, pero ta resulta ku nunka en su bida el a konosé e persona i nunka en su bida e hende ei tabata na e adrès ei. Anto ora nos tin un fout hopi grandi ta tumando lugar ku e karchinan di voto. Por tanto despues nan ta bay splica con e coy ta bay pero pa awor aki esey ta e realidad. Pero tambe den mesun Rosé mi ker bisa bo cu mañan nos amigunan lo sali riba nan motorcycle y tambe den auto pa bay parti e revistanan aki. Esaki ta loke bo ta bay haya na bo cas. Cada cas lo haya uno. Hopi informacion, rico na informacion y hasta bisa ke to bay den desbalance di genero den politica. Ke men bo ta haya hopi informacion di di cos, bo ta haya propaganda tambe importante pasobra loke ta bay tur cas bo ta haya tambe diferente compania probecha e ora ey pa forma parti di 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 e revista aki. Esaki ta di cuatro of cinco biaha cu nos ta saca e revista aki. E prome nos ta nos ta Nos a prente na Colombia prome biaha, e ultimo cuater biahanan nos a prente cerca nos amigunan na Aruba mes cu ta na Interprint, cerca nos amigo Dario Arends. Pa bo sa cu Y nan ta haci un bon, un, nan ta pone un full un team traha y nos ta gradici Darío y su team pa e bunita presentacion aki y cumpli tambe. Sigur, sigur. Manera mester ta. Cumpliendo trahando duro for marduga te anochi pa nan por deliver esaki y e weekend aki ya caba un par di mil, bisa riba 10.000 a yega caba postkantoor, pero tant awe nan ta haya restonan pa weekend a cuminsa ranca sali nos amigo Ramoncito Cruz cu su team di Post Aruba NV. Lo hasi un tremendo papel pa entrega esakinan na kada adres na Aruba. Mientras tanto awe djabièrnè ta dia di lokura den sentro di siudat. Awe ta Black Friday i si tur kos ta bon hopi negoshi a disidí di baha nan preisnan awe. Hopi hende ta puntra mi pero si merkado tambe si Do It Center duna 20% di deskuento. Nos a menshoná ku nos amigunan den Kaya Grandi Dufry tin deskuento speshal awe. Prijs reduci di pa pa colonia, pa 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 make-up, pa hasta awor nan ta bende alcohol y entende. Mas barato na Aruba. Mas barato cu agencia mes, imagina bo. So Dufry ta e prijs special, no ta no ta duty free, pero ora nan cumpra, nan ta cumpra pa mi sa cuanto mercado, nan prijs di mes ta reduci. Ke men esai tambe tin descuento special Alcohol, riba dje awe. perfume, colonia, tur cos nan tin eynan na Dufry. Ke men laga nos mira con Leo Geerman A topa cu cu ken mas o menos den caya awe. Kico el a cumpra awe tambe? Ban wak kico el a cumpra pa su hey. Aruba sigur awe ta un Black Friday y mas cu claro nos di 24 ora ta bini den caya Bedico Cruz pa asina por wak con e ambiente ta y mas cu claro pa wak Kon e klientenan ta bai gosa awe riba un Black Friday? Ban huntu ku mi pa asina nos bai skucha un par di opinion pa lokual ku ta trata sigur di Black Friday. Señora bon dia, kon a bai señora? Señora awe, awe, awe ta Black Friday. Kon señora ta wak e dia di awe? Ay no, hopi bon, hopi bon. Si e almacén tur ta habri, ta tur cos bon. Kiko señora cumpra awe? Ami ta cumpra aki, Tommy Hilfiger. Aki ta tuma Calvin Klein. Aki ta tuma Peña. Y aki ta tuma. Aprovecha awe di dia. Aprovecha awe dia, si señor. Nos a danki no. Ok. Señora tambe a bai haci compras awe riba Black Friday? Si. Y con señora ta wak e prijs awe? Bon, hopi bon. Ta gusta? Bastante. Ke ripitié mas bia? Ok, sí, bastante, no? Muy contenta. Demasiado contenta. Feliz dia. Ok, gracias, lo mismo. Awe riba un Black Friday. Kon señora ta wak e ambiente y mas claro e prijsnan? Todo está muy bien, sí, o sea, muy caro, la verdad. Los precios están un poquito de pasado. Pero compramos algo, sí, compramos algo. Un par de Aprovechando del cositas. descuento hoy? Sí, pero no hay mucho. No, pero todo bien. Gracias. No. Un pregunta, kon abo ta haya awe Black Friday? Well, e e ta hopi nice paso tin hopi hende riba kaya ku ta tin basta tempo sin wak i e preisnan ta basta bon i e ta un bon oportunidat pa apoyá nos komersio lokal. Bo a probechá awe? Sí, sí, sí. Ki bo a kumpra? Ki bo a kumpra? Mi a kumpra un kets i un karson i paña pa mi kasá tambe. Un bon preis riba Black Friday. Un preis, eksaktamente, bon preis. Ta probechando tambe pa kumpra ropa desèmber kaba? Sí, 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 tambe. Hopi danki, no? Ok, danki, bendishon. Hermano, kon gosa? Ma wak ku bo tambe ta disfrutá di un Black Friday. Kontami, kon e Black Friday a tratá bo te ku awor aki? Bon, bon, bon dia, bon dia na tur hende. Bon, nos a kaba yega, bayendo bon, gosando ku famia. Kaya ta yen, bon bista tòg wèl, sinti bon bon komo yena e gemoed un tiki. Gosando di dia, abo mes, ta bai bon? E ta bayendo bon. Sa ta pasa bon. Ki bo kumpra wei? Ki bo kumpra wei? Bon, mi no ta bisa bo tur kos no, pasobra bo ta basha bou, bo ta basha. Bo a kumpra di kopo mesa pa mi Pasko, aña nobo nos keda un tiki nèchi, bo sa kon? Ai si homber. Dus Black Friday a tratá bo bon awe? Toch wel, toch wel. Bo a gusta descuento awe? Te ainda si. Bon ruman. Bon baba, love. Den e proceso su hey mes no hay nada manera mari barat. Yeah. Black Friday un yega pa Leo Geerman. Pidi hende regalo. Bo pidi hende regalo, bo no cumpra nada pa e señor. Su hey, bon perde speransa paso Dufry ta bri te cu ocho or awe. Nan tin nan ta cera te laat y tin un prijs special te laat. Ken por ta ainda bo bay Drecha bo style pa bo. Tin dos ora mas 44 minuut. Y cordando bo mesora tambe cu mañan, shona mañan tin fiesta. Mañan tin fiesta na Centro di Bario Brasil. Musical Time cu tur e cantantenan e front y. tempo ku Musical Time a ranka sali, nan lo bai tei, ya. Nan lo bai tei, wak pa bo kumpra bo ticket ainda awe pa 45 florin ta 45 aña, un florin pa kada aña. Ta bai ta un fiesta hopi hopi grandi i hopi bon mes ku lo hiba bo den hopi tempo atras, fi tempo di ku Musical Time a kuminsá. Ayera ta tin ensayo kaba, Leo Rodriguez mi a tin kontakto kuné, nan a train etcetera. I mañan ku Dios su poder mi ta kere ami ku Pascal lo bai un ratu nan, Pascal? Claro, nos ta bai un ratu nan bai bishita nos amigunan. Claudia tambe ta bai tei, Claudy, Claudius Philips ta bai tei, diferente hende pa e presentashon. Shona, nos ta tin like and share awe, nos no hay chance pa hasi hopi, pero ya, dor ku nos ta druk, pero mi sa bisa bo si ku nos tin e ganador kaba. E ganadornan di like and share awe ta Enrica Everon. Enrica Everon anto Walter Odiber. Walter Odiber. Enrica Everon y Walter Odiber. Si bo conoce nan, app nan y bisa nan cu nan a gana premio di like and share cu enfoke ariba e Facebook page di 24 Ora Aruba su pagina. Nan a gana ticket di Bingo Aruba, nan a gana cups di Trempan cu 24 Ora, caha di tapa cora cerbes Balashi Aruba su cerbes, Ticket tambe pa e fiesta di Musical Time y ticketnan di Mini Mega Plus pa awe y Lotto 5 pa mañan. Pues ya bo sa, no lubida. Enrique Everon y Walter Odiber. Bin busca boso caha akinan. Nos ta na Lex Building den Wilhelminastraat. Kinan nos ta, bo tin cu subi trapi si, bo tin cu bin ariba. Y puntra pa e oficina 24 ora y nos coleganan semper ta ey cla pa entrega bo bo premio. Y awe ta chapiano, no? Ta weekend, no? Ta dia. Sunchi dushi pa bosnan, skucha mi. Djaluna i djamars ta e úniko dos, por ta djaranson tambe nos no sa, pero nos lo bai ta solamente riba Facebook i YouTube. Nos no ta bai ta na radio. I pasobra ki ta pasa, nos tin entrevistanan pa hasi, anto nos ta konstantemente problema ku e stopwatch di DTZ ta traha solamente pa enfoke. Anto bo ta skucha mep ta papia henter dia den otro radionan, radio di mep na na mep FM, pero nan no ta bisa nan nada of nan tin miedo. DTZ tin miedo di bisa nan pasobra nan ta perde nan trabou, ne? Pero aki nan si nan ta mek pasobra nan ta kla pa kòrta. E ora ei nos a disidí, nos a avisá Mimi, Mimi bo sa kiko? Pa spar bo vergunning pa bo haya problema, nos tin un par di dia pa bai, nos ta siguié riba YouTube i riba Facebook page. E pueblo ta sigui nos ki riba tambe i nos ta zòrg pa informá bo i nos ta bai ku ken ku nos ke, kiu ku nos ke, kon ku nos ke i no tin niun hende bisa nos nada. Paso nos agenda DTZ no ta bai dirigí nos agenda. Ningun polítiko ta bai dirigí nos agenda. P'esei nos ta bai riba Facebook page, YouTube, nos ta bai te final. Djaluna i djamars. Por ta djaranson tambe, nos no sa. Depende kon e kurpa lanta djaranson. Paso Alá ta hasi fiesta, ta hasi aña djamars. Anto e ora ei por ta nos bai bebe un tiki refresco, anto e suku ta lanta haltu. Paske bo ta manera pensativo. Pero ku dos or mas 48 minuut nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos invita bo pa sintonisa nos mai, no mañan no. Djaluna ku Dios poder, djaluna. Djaluna atrobe e siman krusial. Djaluna a traves di YouTube y Facebook ora bon Djeosor pendiente pa asina bo sigui enfoke di cerca pa nos trece pa bo e ultimo dos dianan di informacion pa loke ta eleccion di djabierna proximo riba nos isla. Y ainda djaluna nos tin entrevista, djamars tambe nos tin entrevista cu politiconan etcetera etcetera. Ke men nos tin algun hende caba cu ta den agenda pa wordo entrevista y nos tin cu trece. Nan tuer mag papia ta den campaña nos ta y despues di dia seis rumannan tur e propagandanan di politico tur cos ta caba atrobe. Te djaluna, si Dios ke.